Ŋa̱ckɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Ca nyieen ɛ wec ŋuɔ̱t diaal, thilɛ do̱r mi ka̱n kɔ duany piny kɔn ga̱a̱n ɛn ti naath. Ca nyieen ɛ wec ŋa̱c a la̱t thil kɔk ɛmɔ liŋ liŋ i̱ ŋäc kɛn kɔk. Ëë mɛ muc na duan piny riɛmda rɛy kui̱dädan nuäär. Kur kɛn rɛy man nɛy kɛ jɛn pian ɛmɛ yɔ̱ŋ ka̱n naath ɛ thuŋ thuŋ la nɛy nyuur bitdä. Ëë mɛ muc na duan piny riɛmda rɛy kui̱dädan nuäär. Ŋa̱ckɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Ca nyieen ɛ wec ŋuɔ̱t diaal, thilɛ do̱r mi ka̱n kɔ duany piny kɔn ga̱a̱n ɛn ti naath. Ca nyieen ɛ wec ŋa̱c a la̱t thil kɔk ɛmɔ liŋ liŋ i̱ ŋäc kɛn kɔk. Ëë mɛ muc na duan piny riɛmda rɛy kui̱dädan nuäär. Kur kɛn rɛy man nɛy kɛ jɛn pian ɛmɛ yɔ̱ŋ ka̱n naath ɛ thuŋ thuŋ la nɛy nyuur bitdä. Ëë mɛ muc na duan piny riɛmda rɛy kui̱dädan nuäär. Ŋa̱ckɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Ca nyieen ɛ wec ŋuɔ̱t diaal, thilɛ do̱r mi ka̱n kɔ duany piny kɔn ga̱a̱n ɛn ti naath. Ca nyieen ɛ wec ŋa̱c a la̱t thil kɔk ɛmɔ liŋ liŋ i̱ ŋäc kɛn kɔk. Ëë mɛ muc na duan piny riɛmda rɛy kui̱dädan nuäär. Kur kɛn rɛy man nɛy kɛ jɛn pian ɛmɛ yɔ̱ŋ ka̱n naath ɛ thuŋ thuŋ la nɛy nyuur bitdä. Ëë mɛ muc na duan piny riɛmda rɛy kui̱dädan nuäär. Ŋa̱ckɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Ca nyieen ɛ wec ŋuɔ̱t diaal, thilɛ do̱r mi ka̱n kɔ duany piny kɔn ga̱a̱n ɛn ti naath. Ca nyieen ɛ wec ŋa̱c a la̱t thil kɔk ɛmɔ liŋ liŋ i̱ ŋäc kɛn kɔk. Ëë mɛ muc na duan piny riɛmda rɛy kui̱dädan nuäär. Kur kɛn rɛy man nɛy kɛ jɛn pian ɛmɛ yɔ̱ŋ ka̱n naath ɛ thuŋ thuŋ la nɛy nyuur bitdä. Ëë mɛ muc na duan piny riɛmda rɛy kui̱dädan nuäär. Oh, good morning. Yɛn ɛ ri ner, ri kuɔl mal. Cɛ ner, yɛn ɛ ri jɔy tɔ. Ba kɔn bi jiɛ thin cɛ bi jany. Dee jɛ welcome to the show. Ŋän dee mor wun King Deng. Ner yɛ kɛ cäŋ walɛ. Cäŋ kɛ rɛw, cäŋ kɛ kɛl. Kä pay rɛwdiɛn. Kä run ba dɔr a 2026. Welcome to the show. Bä ruac kä gua̱th da̱ŋ rɛw walɛ kɛl lär. Bä ruac kä kuëth di̱t te kä social media. Kɛ kui̱ bul bä ruac kä kuëth mɔ bä ruac jɔwdɛ. Bä na lueth thin. Kɛ mi nan dɔ̱ŋ ŋi̱ kɔn ɣöö nɛnɛ, yi garä kɔn yi kɛ yiëth walɛ kä pem wek kä lur mi. Kä jur kɔn te wan mi. Nyɛn, ko̱r mɔ yɛ di̱t tiɛr mɛ ca käp dɛ bam nɔ da̱ŋ rɛw. Ko̱r de still wee nɛ gɔaa ɛn te di, kuäär can mal. Ko̱r mɔ wee nɛ gɔaa thilɛ mi jiɛm de thi̱n wä kɔn nɔ gɔw. Ɛn ruac mɔ jɛ ruac tɔŋ dee lär yɛ. Ko̱r di̱t te rɛy Jɔŋley yɛ. Ŋotdɛ kär na tɛth piny. Banɛ jaku na kä mobilization, mani kɛn kum janɛ kɛn mobilization. Ɛ wanɛ mɔ mɛ ya jɛ ɣöö ko̱r ba tɛr Jɔŋley. Derɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ dee nan mobilize gɔaa. Kɛ ɣöö derɛ nɛ kɔn mi te duɔ̱p te dee bekɛ. Dee kɛ wä Jɔŋley kɛn diaal kuluk. Yɛ mi lar kɛ kɛn gaat janɛ dee mobilize. Mani jur rɔɔkiɛn, mani bär kɛ bikɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p mi kɛ duɔ̱ɔ̱p wi̱i̱ a kop bä bia gui̱i̱ bä. Ko ŋa̱r ja̱r mɛr kɛ na kɛn jiök na ma bia wala ma bia kop bä wä jɛ. Ti diaal lɔ ka thi̱n go̱r wä nɛnɛ bia mobilization mi dit banɛ yɛ kän. Yi dinɛ kuëth dan nan kuëth kɛ kɔn. Ruac mɔ ji̱ tɔ̱ŋ dee la̱r yɛ. Wä kɔn nɔ gɔw. But banɛ kulɛ yar kɛ kuëth te kɔn te di right now. Kuëth dit te kɔn jɛn mi nyin kɔn diaal yar te di jɛn guey ni jɛ. Dee yɛ ner bä wä ka jɛ dan kɔn te lätdɛ nɔnɔ jɛ lär nɔnɔ kam yɛ. Ŋɛn bä ruac kɛ dee yɛ kɔn kuëth. Kä kuek cɔn ni dee thiec yɛ mëë ji̱n gar nuɔ̱ɔ̱rä mi te wanɔ. Mëë guiy jɛ thuk duëëlu mëë jɛ te kɛɛl kɛ kumɛ jäŋä mɔ bi ben bi rɔ kuëthdu lar. Bi wä ŋänä thuk duëël a jɛ te kɛɛl kɛ wut jäŋä. Bi rɔ kuëthdu lar. Ɛ thuk duëël da̱ŋ nuɔ̱ɔ̱r da̱ŋ mi wäl bäkɛl diaal. Mëë thilɛ raandun ma kɛɛl kɛ kumɛ bi ben raar bi wä thilɛ raan ama thi̱n. Bi ŋä kulɛ bi thiec mi ta̱kɔ raan lar ciötdɛ. Mi wa̱a̱ wä pel ka ciöt lar raan nun ɛmɔ. Bɛ wä ŋa̱c wä nɛnɛ thilɛ ram a thi̱n. Thuk duël kɔn na bäkɛl diaal da̱ŋ wäl bäkɛl diaal. Mi ŋäc jɛ wä nɛnɛ thuk duël thil ram a kä kumɛ bɛ nhial. Biɛ bi rɔ kuɛth ru ja̱ biɛ bɛ lar thil raan ma kä kumɛ mɔ. Ruac mɔ dee thiec yɛnɛ. Kä ko̱ran kɔn nuɔrä ja̱ŋ banɛ juɔc kɛ kuëth. Banɛ juɔc kuëth ɛ ja̱ŋ wä banɛ kuëth kɔn rɔ̱dan. Banɛ juɔc kuëth. Ɛn wur jäŋ banɛ juɔc kuëth. Mɛ yɛ wä thiec yɛ. Wur yɛl ma kal ɛ individual. Kä bul nyuur. Ɛ bikɛ nyuur ɛ wä yɛ kuany. Ɛ community bulɛ ji̱n ɛ wërɛ wër kä Jɔŋley bi wä yiëëth na kä Jɔŋley. Kak thil kɔ jɛn gat na tɛkɛ kakɛ ram mi tɛkɛ kakɛ. Mɛ yɛ kumɛndɛ mɛ yɛ cuuth. Ɔn kumɛndɛ mɔ jɛn bɛ jɛn kumɛ bɛ thɔ puɔt nan mi ko̱r ɛ tɛr. Ɛŋa mi tekɛ cɔc kä kɔn? Ɛŋa mi tekɛ cɔc? Thilɛ jɛ. Thilɛ mi tekɛ cɔc wanɔ. Ɛn ram mi tekɛ ka̱a̱kɛ. Ɛ kɛn nyieny kɔn tɔ. Wɛɛkɛ wä dee wɛɛkɛ ji̱n dee mɔ ji̱ lath kärɛ mɔ. Wɛɛkɛ wä bɛ yi wä nä mɛn ji̱n bä wi̱i̱ wä jɛ bä biɛ nä bä. Ɛ kɛn nan mɛ a wä na ko̱r wi̱i̱ ko̱r wä bɛ yi wä nä wi̱i̱ ko̱r wä bi raan wä nä. Liɛŋɛ too much, too much social media ca dämɛ nɛt kuëth kɛɛliw bul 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 everywhere. Wi̱i̱ kä channel bul, wi̱i̱ kä mɔ bul, wi̱i̱ kä mɔ bul, wi̱i̱ kä mɔ bul. Yɛm la lar kɛ nɛnɛ ma a wurɛ nyäl nɛnɛ nɛnɛ nyäl. All tɔ tekɛ thi̱n. Ko̱r mi yɛ kɔn dä mɛ a kɔn dä ko̱r. Cuɔlɛ luɔc kam wala luɔc pany nä kɔn. Ko̱r nɛnɛ mɛ nɛnɛ. Mɛ canɛ stop. Bɛ kɔn nɔ ko̱r, bɛ kɔn nɔ ko̱r lar yɛ. Bɛ kɔn nɔ ko̱r kɔn rɔ̱dan banɛ a duun nyinyɛ kɔn banɛ moc kɛ kursa. Mɛ wä kuayɛ tuɔk. Rɛy bulä ɛ yɛ kua tuɔɔk ni thi̱n kä garä bul te ŋa̱th thi̱n ɣɔnɔ. Te kɛ ɛ ma ka lar mɔ kɛ biɛl wi̱c kɛ pul kɛ da tu kɛ ɣɔnɔ Kɛ na ŋa̱n mɔ gar tekɛ thi̱n kä na wanɔ. Tekɛ kɛl kɛ kum in jäŋ mi na muɔc support kɛn. Mi wi̱i̱ kä gar a lenä. Te cipdiɛn thi̱n. Te commissionerdiɛn pay ka̱a̱c raar. Te wur cɔalɛ garɛ, wur cɔalɛ garɛ thi̱n wanɔ. Ya luɔ̱ŋ ŋuan kɛ ka thi̱n wanɔ. Ɛ yɛn ɔ. Te thi̱n te naath wanɔ. Te nɛy diaal te tekɛ kumɛ wanɔ. Mi wi̱r ɔ nyɔk wä kä gar ji̱ käny. Gar ji̱ käny te Taban thi̱n nath dɔr man jurä thi̱n ɛn gua̱a̱mɔ. Ɛn muɔ̱ɔ̱r kana wanɔ. Ɛnɔ yi la thut ilan diɔk. Mi nyɔr wä du wä kä gar jakɛ inɛ gar nyal wal go̱o̱r thi̱n te nath ma gɔw ru diaal thi̱n te ŋa̱ŋa̱n thi̱n ka thi̱n ar muɔ̱ɔ̱r kana wanɔ mɔ. Mi wi̱r wä nyɔk wä kä gar mi yɛn dit. Tekɛ thi̱n gar mi yɛn dit kana wanɔ. Canɛ ni cɛ na di ka̱a̱c raar. Ɛ ciötkiɛn wä di ka thi̱n kɛ na wanɔ te ciötkiɛn tekɛ thi̱n. Wanɔ mɔ tekɛ thi̱n nɛy ti diaal lɔnä. Canɛ nɛn cɛ na ya lar kɛ video kɛn. Ɣöö kɔn cakɛ ka̱a̱c raar. Kɔn ba wä kä kum. Ɛn nan wä tekɛ thi̱n. Mɛn ni nyam ni nan wä kɛ mobilize mi cɔal i̱ nya Kenyɛ. Nya Kenyɛ. Ŋäcni jɛ nya Kenyɛ. Wi̱i̱th nya Kenyɛ. Jɛn wä gar ma yɛ dit mobilize. Ɛ ram kɛl ɛ minister ɛ wanɔ. Lätdɛ plan ɛ rɔɔkiɛn te wanɔ mobilize. Mi wi̱i̱ kä nyuɔ̱ŋ. Te nath gat cɔal ŋa̱th thi̱n ɔ, nath cɔal wut cɔal gatɛ. Tekɛ nɛy diaal thi̱n wanɔ. Kuɔ̱ŋ gat mɛ. Kuɔ̱ŋ da̱a̱ nhiëërɛ. Nath ŋa̱a̱n mɔ ka thi̱n kɛn a wanɔ kɛn a rɛy mɔ. Ŋuankɛ kɛn a wanɔ kɛn diaal kɛn kɛɛl kɛ kumɛ. Mi wi̱i̱ rɔ nyɔk wä kä dɔk. Cakɛ luäŋ nath ta kɛ riɛw dɔk ni nath wut mi cɔal gatɛ mɛ kac rar cä ŋe, cɔal ma guɛ ga̱a̱c ni. Ɛn muɔ̱ɔ̱r kɛn a wanɔ kä a luäŋ kɛn a wanɔ tekɛ kɛl kɛ kumɛ. Ɛn yɛn ɔ mi wa wä kä Eastern Jikäny. Mi wa wä kä Eastern Jikäny mi wi̱i̱ rɛy Gaajiök bi nath kɔn col jɛ thi̱n, nath Lam col, nath ŋa̱n mɔ, nath wut mi cɔal Garwuth Mayni, Garwuth Garkuɔthni. Ar muɔ̱ɔ̱r nath Lam Buɔthni daar muɔ̱ɔ̱r. Tekɛ wanɔ kɛnɛ kɛl kɛ kumɛ. Mi wi̱i̱ wä wi̱i̱ Gaajaak wanɔ mɔ bi nath Lol Nyakiɛɛr jɛ kɛn däman kɛ nath Thok Col, nath Ko̱r Col, nath Ko̱r Col, nath Bucan Puɔ̱n, nath wut mi cɔal Daudi Coknɛ, nath ŋa̱nɛ ar muɔ̱ɔ̱r kɛn a wanɔ kɛnɛ kɛl kɛ kumɛ. Mi wi̱i̱ rɔ nyɔk wä kä wi̱i̱ rɔ nyɔk wä kä ji̱ Pangak. Bikɛ jɛ nath duɔth guiɛn kɛn thi̱n kɛn a wanɔ, nath Koruɛnɛ, nath ŋa̱n, nath Parkulɛ, nath ŋa̱nɛ mɔ, nath ŋa̱nɛ a daar muɔ̱ɔ̱r kɛn a wanɔ. Can kɛn dɛn can an kɛn a wanɔ nɛ diaal kɛn kɛl kɛ kumɛ. Wi̱i̱ wä rɛy lɔkä bi jɛ nath Riɛk Ga̱y Ko̱nä ka thi̱n wanɔ, na wur na mɛ te däbabɛ mɛ bur tekɛ yot mɛ bur nɛnɛ bɛ ben kɛ däbabɛ du mɛ kueth raan tekɛ thi̱n. Nath wur mi cɔal Lurɔy Kɔŋni, nath wur mi cɔal ŋa̱n mɔ daar muɔ̱ɔ̱r, nath Dina Cagorɛ, nath ŋa̱n mɔ. Nath ŋa̱n nɛy dee kac raar cäŋ nan cɔal ŋu kädɛ nɛy dee diaal ɔ. Daar muɔ̱ɔ̱r kɛn thi̱n kɛn a ɣɔn nɛy dee nyin ŋuan cikɛ kac raar nɛy diaal ɔ. Dee diaal kɛ thuk duël nuɔ̱ɔ̱r tɛ thuk duël kɛn mɛ bac piny ɛ dee di. Ɛn nɛy dee diaal ɔ mi kac jɛ mi thilɛ nɛy ta̱a̱ ɣɔn mɔ. Bia raar bia bɛ lar ɣöö kɔn thil kɔn a thi̱n. Ɛ nyɛn nɔ. Makal ɛ wur kɛl kärɔadɛ. Wärɛ wä nɛnɛ tɛkɛ bulɛ ɛ naŋ kä tɛkɛ jagɛt ɛ naŋ kɛ rɔɔdɛ. Dee wul Division 4. Dee wul ini bul kɛn garɛ jagɛt. Ɛ kɛ wä nɛnɛ kɛn ba kä naŋ ba Makal wä ter ko̱r kɛn. Mɛn mɛ a wä naŋ naath. Dee naŋ ni Division 4 kɛ Division 4 thuk duël bi tiɛw diaal ka rɛydɛ. Include mɛn in garɛ nuɔ̱ɔ̱rä diaal ka rɛydɛ tekɛ wanɔ. Dee kä ba kä wä naŋ guamɛ kɛn diaal kulu. Dee kä wä naŋ ko̱r nɛy ti diaal lɔnä. Ɛn yɛn nɔ mi dee wä naŋ ni kɛ Makal mɛ jiɛc kɛ ruath na wäl kä rɔ̱diɛn. Ruath na wäl kɛnɛ naŋɛ ɛn i̱ rɛ kɔn ɛ tɛɛr ɛ ko̱r kɛ tɛɛt. Ɛn i̱ rɛ naŋ kɛ tɛɛt ɛn i̱ rɛ kɔn ɛ ka̱m jɛ mi wuliny te tam dit kɛ tɛɛt. Dee jiö yɛn ciɛ maarä. Tɛkɛ warɛgak mɛ nɛn kä tɛkɛ bidio tɔ ŋuan ɛ nɛn tɛ warɛgak mɛ lat kɛ warɛgak mɛ ya wä gɔr dhɔr lɔkä. Ɛn ca lat ɛnɛ according to the warɛgak. But rap a kärɛ ciöt a la thin kärɛ ŋu lɛl thin. Cɛ lat ɣöö yɛn bul ti kɔn te rɛy lɔkä. Mɛ ji̱n buɔl mɛ lätdi mɛ ji̱ läät. Kɔk nɛth cɔn ŋɔn lär wanɔ kiɛ ji̱n business man. Ji̱n thak ji̱ moc 48 hour. Mi wee kään kiri jiɛn. Mi wee kään kiri jiɛn. Bak ji̱ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔnɔ ɛ warɛga ɛ threat kɛl ɛnɔnɔ. Mi wi̱i̱du nyɔk rɔɔdu wä kä bidio ni kɔn diaal ti ca la̱t. Gat kɛl la̱t ɛ ɣöö la̱t jɛ ɛ la ɣöö Makal kɛl bi cɔl ɛ buɔl ɛ kɛ bul diaal. Ɛ? Ɛŋu? Garɛ. Ɛ ko̱r 2018 ɛ nyin nyak ɛ no̱o̱ŋ ɔ tädi ɛ mobilization mi nyanɛ ɛ no̱o̱ŋ mi nyanɛ ɛ kɛ länä. Ko̱n ɛnɛ ɛn ko̱r an kɔn wär mi ya kɔn dhal ɛ ko̱r. Ko̱r mi ya kɔn dhal banɛ luɔc kam ni kɔn kɔn rɔ̱dan. Banɛ luɔc kam ni kɔn. Ɛ la ɣöö banɛ bi kɔn nyieny kɔn rɔ̱dan. Kɛ kɛmnɛ ɛ ko̱r bɛ wä tuɔɔk kɛ kɛmnɛ. Bi na wä nyieny thi̱n. Ko̱n nɔnɔ tuɔth ɣɔn ɛmɔ tuɔth ɛ wä bi na nyieny kɛ kɛmnɛ. Ɛŋu mi nhɔk kɔn ko̱r wä ban ɛŋu nhɔk kɔn kueth nuɔ̱ɔ̱rä wal yɛl a kuethɛ. Cäŋ bɛ li̱w bɛ yɛ kueth go̱o̱r la̱th bɛ nyieny bitdä kɛ naath bɛ nyieny bitdä. Cɛ kueth mi riɛk yɛ jɛ mi riɛk yɛ jɛ. Bɛ nyieny bitdä kɛ naath kɛ jɛ. Mëë ji̱ ram mi gua̱n ko̱r. Thilɛ kueth mi di̱t mi go̱o̱ri ɛŋu mi kueth ji̱ mɔ? Ɛŋu mi kueth kɛ ji̱ mɔ? Makal tɛkɛ riɛm ŋa̱t tɛkɛ riɛm ɛn ɛ ri yieth tɛkɛ riɛm nɛ diaal lɔnä. Ɣöö biɛ nä kɛ bɛ yinä kɛ rɛw. Why ɛŋu bia kueth community mi yɛr ma kuany community? Mɛ a yɛr kumɛ de mi yɛ support. Dek yɛ jiök mɛ yakɛ yɛ luek kä cɛ lo. Kɛ ni diɛl mɛ yakɛ luek yɛ nɛ kun yɛ lo riek ga̱a̱c mɛ yɛ lar walɛ nɛnɛ. Mɛ yɛ lar thɛrɛ mi nyieny kä mɛ yɛ lar wä thɛrɛ mi nyieny Jɔŋlei thɛrɛ mi dee nyieny thin. Mɛ cɛ lar kɛ thok de thɛrɛ mi dee nyieny kä Jɔŋlei thɛrɛ mi dee nyieny Jɔŋlei tɛ wä control ɛ. Ɛ jɛ ram tɛ wä pro line. Riek ga̱a̱c ɛ jɛ ram te kä front line. Mi nyieny na te ri kä Jɔŋlei jɛn. Cikɛ jiɛn mɔ gow mɔ gow mɔ gow kɛn diaal mɔ gow ti tɔ gow nuɔrä. Cikɛ jiɛn gow nuɔrä ko dak kueth mɔ gow nuɔrä. Derɛ wä support ni ja̱. Wuri cɔl kuac tum ɛ jiɛn wä support ni ja̱. Atɔ kä cɔl ŋur kɔn cɔl kɛ gow ti diaal lɔ ni kɛn ɛ ŋa̱a̱n ɛ tɔ ni gɔyɛ kɛ. Dee jiö yɛn nuɔrä. Ɛn a thuk duëël wun a jɛ luëë rɔɔdɛ. Mɛ canɛ riɛkdan päl banɛ luɔc kam ni kɔn. Kɛ ɣöö banɛ nyieny kɔn rɔɔdan kä banɛ dhil nyieny puc. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r mɛ yaku dhal a duɔ̱ɔ̱r bɛ wä luɔc kam ni kiɛn bɛ wä tumɛ bɛ lemiŋ ɛ mɛ juɔc kɔ ɛ ŋak ɛ mɛ lɛl kɛ mɛ ɛ ŋak. Bi tumɛ bɛ lemiŋ bɛ wä te thi̱n ŋuamɔ. Warɛga ni kɔ riwdiɛn yɛ warɛga nan ni thi ciör. Warɛga nan cɛ ga cɛ wä nɔw ciɛ gɔr ca ciö lɔkä la thi̱n puc bɛ ram kär ciöt la thi̱n. Ko mɛ dhol lɔkä mɛ gɔr yɛ mɔ der ciöt la thi̱n. Ɛn dee wä ŋa̱c dee wä ŋän community lɔkä. Warɛga mɛ ya la rɛ yɛn bul wä woc bul kun diɛl kɔn tekä ti kɔn tekä ti kɔn te rɛy dhɔara mɛ yak jɛ mɛ yak mɛ weth puɔt ira wär wi̱i̱ kɔ ŋut te thi̱n bakɛ lät kä ruɔr. Ruac mɔ warɛga mɔ cɛ ga cɛ wä nɔ. Ko riwdiɛn jɛ kɛ ji̱ bi tiɛw. Ɛn in rɛ kɔn ɛ kuɔth na from 2018 ti la kuɔth kɛ na kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti ɣɔ̱kiɛn. They are still ko look kɛn ko̱r. Right now ca ko̱r go̱r ni ko̱r mɛ tɛɛr mɛ ji̱ kɛn ɛ go̱r. Ŋot kɛ mi lat ɛ kɛn ɣöö nɛnɛ wayɛ mobilize yɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ wayɛ ŋun nhɔac ba yɛ mobilize ɛ thut ɛ ram mi kɛn lo̱k kɛn wä ko̱r yɛn kɛn ɛ kä ba yɛ mobilize kɛn. Kuala kuɛ wec kä ji̱ kiɛ kui̱n mi nan di lat ni jɛ. Ŋän bɛ lat yɛn ɛ mi nhɔk mi go̱o̱r kɔn ko̱r mi banɛ tɛr kɛɛl. Palä kuëth. Mi tɛɛ raan wun mi yi kuëth bia yɛ go̱o̱r bia yɛ yɔr bia yɛ la̱r jɛ wurɛ. Ɛn a lät mɔ ci jɛ luɔk te kɔn thi̱n ɛnɔnɔ. Mɛ ram yi duɔr gɔr kɛ pɛydun. Bia yɛ puɔl ɣöö pɛy puɔ̱nynɛ bia yɛ puɔl ɣöö bia yɛ puɔl ɣöö. Kɛ ɣöö thilɛ bia yɛ puɔl ɣöö mɛn ɔ ba yɛ jɛ ɛŋa kɛ kɛ pɛy mɔ. Cäŋ bia wä thiecni, cäŋ bia wä thiecni, cäŋ bia wä thiecni ram ɛ mi jiël ram ɛ mi wä jiël cäŋ ba wä rɔ puɔt kä ji̱ Facebook di ji̱ Facebook ba wä lar kɛ nɛ ŋa ɛ ŋa te ciɛ rɔ mɔ. Ca buli kɛ 24 hour buri wä ja̱a̱ŋ mɛnɛ ter kɛn rɛy ja̱a̱n ɛn thɔŋɔ. Kɛn rɛy ja̱a̱n ɛn thin rɛy luɔr ɔ näkɛ. Tekɛ rɛy ja̱a̱n ɛn mi ta̱n ruac ka rɛy ja̱a̱n ɛn wäni. Dee jiɔ ɛn ɛ thuk duëël wunɛ jɛ luee nɛɛkɛ. Mɛ a kɔn dhal a ko̱r ni thil bi kuëth rɔ kɔn kiɛ ban dan ɔ nɛ kɔn rɔ̱dan. Nyuɔ̱nɛ banɛ luek ko̱r ɛ kɔn dhal kɔn bi kɔn nyin kɔn rɔ̱dan. Kumɛ a kɔn dhal wur jäŋä banɛ luɔc kam ni kɔn banɛ lar kɔn ɛ jɔc. Bi kɔn rɔ kulɛ nä ba banɛ ja̱ŋ kulɛ wä jɛ kɛ jɔa. Kuëth ca nhɔk nuɔ̱ɔ̱rä nɔ wänä gɔaa ram mi nyieny yɛn ɛn jɛ. Ruac nan lar kä Wuluny bä, gal jalɛ Wukunyɛ, Wukunyɛ bä yɛ luee bä. Cɛ yɛ luee gɔaa mɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi liŋ luek mɛ yɛ luee mɛ ni jɔr. Wunɛ yɛ wee ko̱r mɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä bi tɔ̱ŋ bia luɛk kam ni kun tɛdi. Bia ko̱r nyi yɛ ja̱ŋ bia yɛ päl bia luɛk kam ni kun. Ma nɛy ti kɔn, ɛn nɛy ti kɔn ti ruac. Go̱r ɣöö mi tekɛ bul tɔ̱ cam ta̱a̱ la̱rkɛ bi̱i̱ni ni kiɛ rɛy lɔkä ni kiɛ kɛ wä kɛrɛ rɛy lɔkä. Mi wakä ɣöö nä bi bulu kɛyɛ wanɔ ba dɔ̱ŋ bi bulu wä kɛ mi ɛ kua̱ jɛn ɔ ɛ kua̱ kɛy gat kɔn ɔ kuɛ kɔ naŋ. Kumi wä kua̱ kɔ naŋ ɛ a bi lo ci yi ram nan ni lɔ a duee bi lo kɛ wä naŋ rɛ wä ko̱r. Tɔ̱tɔ̱ni gat go̱o̱r ɔ bia kä duec. Ɛ thut duel kɔn diaali. Ɛ lɔw diaal kɛnɛ kä tɛ lɔw di ŋuan ta̱a̱ kä ta̱a̱ di lär kä ɣöö yɔl piɛl kɛnɛ kä bɛ ti yak luɔk. Kä thil ram dee kɛ jiö tɛ tha̱a̱ŋ yɛn, tha̱a̱ŋ yɛn bä ɛn ɛ rɛ yio̱w tɔ̱ tɛ bul yio̱w lär tɔ̱ŋ yio̱w mɛ ya cian nun nhɔk bä. Ɛ jɛ wen amay ɛ na bä tɔ̱ŋ yio̱w di luny jɔw. Kɛn nɛy ti kɔn bi ti yio̱w bä tɔ̱ŋ yio̱w di luny jɔw ruaŋ kɛ tɛ tha̱a̱ŋ tɛ gat mi jiɛn ni wal gat mi yɔl ŋum yɔl duɔl ŋa kädɛ. Duɔl mɔ dhol ɔ gat mɔ jɛn ŋur ɛ bi ti wä puɔl in dhaŋ in la puɔl in mi nan ŋur thin mi nɛ te low low wä yɛ kuɛn ɛ män. Dee jiö yɛn, yɛn nuɔrä. Mi ci kɔn go̱r ko̱r mi banɛ yɛ thuɔ. Kuanɛ continue kuanɛ kuëth. Mi wanɛ wä kuëth kɔn kuëth guut ɛŋu ɛ ko̱r. Mi a kɔn dhal ɛ ko̱r. Canɛ luɔc kam ni kɔn. That is fine. Ŋäni thok dee mi nyɔk, thok dee mi nyɔk, thok dee mi nyɔk lɛ thi̱n garɛ bi na nyɔk luee. Koni kɔn guic di kueth kɛ wun di dit. Kɛ män ti dit. Ɛŋu mi kueth kɛ na lɔ wa̱a̱c. Ɛ? Ɛŋu mi kueth kɛ na lɔ? Ɛŋu? Mi kueth na ɛlɔŋu. Mi kueth ni ram mɔ, kueth ni legend. Cu community mi duŋdit mi kamar kɛnɛ jɛ cu community wä no̱o̱ŋ wi̱i̱ community wi̱i̱ ɛnɔ yɛn rɔ mi lät ni mobilization lät mɔ. Lät yɛ biɛ lar kä both side. Biɛ lar nɛy ti kɔn kulɛ kueth kä biɛ nyɛ lät nɛy tɔ̱nä kɔn nɛy tɔ̱nä ba duɔr wä lar kɛn bi nɛy tin bi kɛy. Walay mɛ i̱ dhal ko̱r. Mɛ a kɔn dhal ko̱r kɔn wärɛ. Tha̱a̱ŋ ɣän ɛn den inyuur. Ɛn i̱ thil ban wec pa̱ny nɔ kɔn. Ɛŋu di̱t ni dumbulä wa̱i̱, ɛŋu di̱t ni dumbulä lɔ̱ŋ ɛnɔ gaarä. Mi di̱t ni dumbulä ɛlɔ̱ŋ. Buɔl kɛl mi yi wä lät kɛ la̱t dee mi ya wä kam jɛ bi wä lät derɛ kueth bul, derɛ kueth bul community kɛ li̱w ɛnɔnɔ. Di nööy röm lɛ ni jɛ. Di nööy te yɛ lar. Cak yak di lar kɛ te jiɛ lar kä kumɛ gat den mɛ nan mɛ yi gat den li̱w. Te yɛ lar ki nɛy di bap lɔw diaal. Bakɛ lar ɛ la jɛn ɣöö yi kum gat den ciɛ yar. Cɛ dämä mäni nyiman mɔ ciek jɔkä. Mä kämɛ tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w mä yɛ wä nuŋ yɛ bul a jiɔn ɔ kɔn a ciek jɔkä la dakɔ. Dee jiö yɛ nuɔrä te ni nya yak dee jiö yɛ nuɔrä. Mɛ a kɔn dhal ko̱r lan nɛ a kɔn dhal ko̱r. Mɛ guanɛ mɛ ko̱r ran banɛ luɛ kam ni kɔn banɛ wä nyieny banɛ la ko̱r ni kɔn ɛn ni dial kuan a yin ɛn ni kɔn ni kɔn ko̱r tuɔk kɛn ni kɛ 2018. That is still wä ni tɛn ni tɛ liɛŋ ruac dial kɛ kuan tɛn ni kuan mobilize kɛn tɛ kuan mislead. Ɛŋu ba yi mislead ram mi dɔŋ bɛ yi jiök wä kueth ri community mɔ. Ŋän dee lar yɛ a gɔaa. Cär bi thil ŋän cär bi nyɔ bɛ raar wä tɛn ni rɛ ba bɛ luee. Mi kuethɛ ɛn kuethɛ jɛ nan ɛ kuethɛ jɛ bi kɔn luɔ. That is fine. Kɔn guiy kɔn irɔɔkiɛn tɔ kueth. Thilɛ dee mɛ luɔk yi ku for good kɔn mi kueth lär ni campaign. Warɛga ni kɔn rutdiɛn kiɛ peny ni kɔn rutdiɛn kɛ ji̱ bi tiɛw ti gɔ̱a̱rä ti gɔ̱a̱rä ti kɔn rutdiɛn kɛ ji̱ bi tiɛw. Mi wan mi na wä nyieny walɛ ba wä kuɛl mi nɛn bɛ kɛ ni nyieny kɛ rɔɔdiɛn ɛ jɛ nɛn go̱o̱r nɔ. Ɛ te di ya pel ko yɛ thiec nan. Cɛ yɛ thiec ɣöö nɛnɛ mi te ram mi te thuk duëël mi thil ji̱ kä kumɛ jɛ bek raar bɛ lar. Riɛk a i̱ kumɛ mi ɛ lar kualɛ thil ram mi nyieny mi ɛ lar thil ram mi nyieny rɛy lɔkä. Thil ram dee nyieny thi̱n. Mi ɛ lar nɛnɛ mɔk mi ɛ jɛn ŋän ɛ rɛ dhany. Thil ram dee kuɔ. Kä ŋu ya Wuliny mɛ ya tɛt kueth ɔ kä te Wuliny jɛ na wä nɔ. Ɛ? Gatdɛ yɛ wä ma kal yɛ wä te kɛl kɛ caap cɛ ruac kɛ caap cɛ ruac de ruac lar cɛ lar kɛ caap jiö caap nɛnɛ. Yɛnɛ mi ya jiö a yɛ wä mi ya kɛ nɛn. Wuɔc rɔ̱dun gekädiɛn yɛnɛ nyuɔ̱ɔ̱rɛ thil ram bi yɛ gɔɔ. Ruac mi derɛ naŋ bi da̱a̱ ruac mi gɔaa bä yɛ lar bä. Mi nyieny yɛn kɛ dee ni ma ji̱ nyieny mi nyieny yɛn kɛ dee ni kä yɛ kum mi yɛ cuth ma derɛ nyieny kɛ. Jiäkni mi nööŋ ɛ cap ɛ jɛ lo̱k kɔn i̱ rial ɔ. Kä ko̱r mi yar kɛ yɛ ter mi yar kɛ ni nhiam nan ni te panyɛ. Mi te nɛy te yar kɛ jɛ mɛ kä cik na rɔ jɔwdiɛn ɔ. Dee jiö kɔn pal a kuëth. Na mi kɛ te riɛk la pal kɛ kuëth a kɛn. Kuëth thil mi dee mi luɔ̱ɔ̱r kɔn. Ɛn thuk duëël ɛ jɛ luee nɛɛkɛ. Ko̱mi wa wä rɛth puɔn ni rɛ kɔ̱kiɛn rɔ bi media bɛ wä slow bɛ yɛr mɛ ya dän yɛr mɛ ya ko̱ mac la tuɔr ram kɛl. Bi tul bɛ ni rɛ kɔ̱kiɛn kulɛ wä jɛ. Mi nhɔk kɔn ko̱r wä banɛ tɛr kɔn diaal kɛɛl. Pal ɛ ko̱r, pal ɛ kuëth kam nɔ kɔn. Nɛn ka luk rɛɛr lat, rueer lat ka luk rɛɛr, ka luk rɛɛr lat ɛ jɛn ɛ ɣöö nɛnɛ, ɛn ɛ riaw no̱o̱ŋ, ɛn ɛ riaw no̱o̱ŋ kɛ dhol bulä kɛn gar jɛ gɛy. Kä jɛn ɛ ruac ɛ nuɔr kɛl, kä ruac ɛ nuɔr kɛl. Nuɔr kɛl kuɛl lat ɛ nuɔr kɛl mindiɛn. Nuɔr kɛl latdɛ ɛ nuɔr kɛl mindiɛn. Ram mɔ, ram mɔ, ram mɔ, ram mɔ kuethɔ. Kuɛ yɛ Google, kuɛ yɛ Google, ɣän yɛ Google kɛ jɛn ciör mɔ. Kä I believe ram mɔ kuethɔ. Da̱a̱ gat yal la go̱o̱. Kuɛ Google, bia Google, yɛn gat bul tiak ɣän tɔ bia Google ram mɔ. Ram mɔ, ram mɔ, yirɔ gɔr nyɛ mayɔ. Kuɛ Google. Bia yɛ jakɔ nɛnɛ, banɛ Google, bia yɛ Google, bia yaŋ a yaŋ a. Ɛnɔ. Ɛ jɛn nan tɔŋ dɛ lar yɛ. Ram yirɔ gɔr nyɛ mayɔ kayɔ. Kuɛ yɛ Google, ram kuethɔ. Kuɛ yɛ Google. Ko mɛ ɛ wur bä, mɛ ɛ ran ko̱r bä. Derɛ rɔ wä nyuɔth bä, derɛ wä ben, derɛ wä ben ka, derɛ wä no̱o̱m bä, derɛ wä kueth, derɛ wä jap bä, derɛ bä kueth. Ko mi kueth kɛ tɛ̈ɛ̈, bi kueth kä mot rɔ ciöt män. Ma min that. Ɛ mɛn dee muny kɛ yet thilɛ ko̱r bä tekɛ ji̱. Bul kɛ wuni wër kä kɛ. Mi go̱o̱ri jɛ, mi go̱o̱ri jɛ, mi go̱o̱ri jɛ, my friend, bi jakä wä bi block. Thiec jɛn tha̱a̱ny nɛn nɔ nɛnɛ bi kueth ni ji̱n. Thilɛ mi jäl kɛ ji̱. Bɛ find out unless thili friend. Unless thili friend. Mi wi̱i̱ te friend, wi̱i̱ te friend bi, wi̱i̱ te friend bi jɛ. Mɔ kɛl mi tɔŋ dee lar ji̱ nɔnɔ. Ya, bi Google walɛ. Ŋänɛ kɛ nyin ti kɔn lat tɛ tɔtɔnä. Jiɔni yɛ ba luenä kɔn. Ko̱r mi yɛ kɔn dhal. Banɛ luɔc pa̱ny ni kɔn, banɛ yɛ lat ɣöö ko̱r yɛ kɔn dhal, banɛ luɔc pa̱ny ni kɔn. Yi thuɔ̱k. Bina banɛ luɔc kueth dan la kueth kɔn thi̱n. Kuanɛ ŋu lɛl, kuanɛ ŋu lɛl. Ruac mɔ, ɛ jɛ ruac dan go̱o̱rä dee lar yɛ. Ŋän kueth kɔn bi luäk. Mi guiy ɣöö luäk ji̱ kueth, kueth nä. Ɛ jɛn. Dee jiöni mi ji̱n buɔl mi luɔk mi kui̱ respond. Tɔ̱ŋ jɛ rɔadɛ ka̱mar kɛnɛ na. Kɔn yɛ go̱o̱r tharɛ aŋa. Kɔ dee yi kueth kɛ ciör community mi dɔŋ. Derɛ community mi dɔŋ derɛ wä use. Te dee ɣac kɔn malɛ. King Deng malɛ. Mal mi dit. Iga, iga lɔ. Ya, ya dee gä nan ŋu di mathin kä mɛ lat. Ya, mi di mathin ɛ. Anyway, ci ner, kɛn dial ma nɛn ɛ iti liɛŋ. Ci ner. Ciötdɛ cɔal Ŋa̱c Kɔt. Kä ciöt la wä ciöt i̱ la ciöt Facebook, a jɛn ciöt i̱ mi la thil yal ŋä Peter Biel Kɔŋ. Mi nan, dee la lär kɔ, kɛ ta̱a̱, na yɛ lɔŋ yɛ ci bä raar kɛ jɛn tradition a lɛ rɔɔdɛ. Nuɔrɛ, dee wee ci kɛ nuɔrɛ diaal. Kɛ nɛy tä la nhɔk ni ɣöö nɛnɛ mi tɛkɛ mi jiɛ mi tuɔɔk ba ri kɔn in da̱k kɛn. Ca guic ni mi nani tɔŋ ni mi kula riɛk nani ben mi nani dee nuɔr kul mar kel. Mi dan mi 2013 mɛ cop. Jɔc jɛ wun nɛ kɔn nuɔrɛ nɛ ya kɔn nä kɔn dor kɛl ti cal nuɔrɛ ka kɔn nä la thot dole. Yɔ kɔn nä kɛl a kɔn nuɔrɛ. Wanɔ, cɔn wä pith nä a duɔ. Gua̱th ni diaal. Cɛ ŋän dee nuɔrɛ yieth dee ka appreciate. Kɛ tuɔn wa pan gak rɛw. Wänä rɛy lɔkä. Wänä rɛy ji̱ käny. Ji̱ bi tiɛw, ya ko̱r tɛrɛ kɛn lakin la cap kiɛn la White Army. Thaŋ kɔn inɛ ka ko̱r ka tɛrɛ kɛn. Wä ko̱r tɛrɛ kɛ tir mɛ, ka naŋ kɛn serious. Mi ya wen inɛ ŋuan ji̱ bin tiɛw. Cɛ ŋuan kɛn ji̱ bin tiɛw thuɔ̱k. Kɛn jan a dee loc jɔw kɛn wun nɛ ɣä lar go̱o̱r nɔ lɔŋ gɔy mɛ tekɛ mɔ lɔŋ gɔy bi ta politic. Ciɛ lɔŋ gɔy nuɔrä. Mɛ dee Nuäärä dee nɔŋ kɛɛl. Kä politic la däk ni cieŋ. Thil mɛ gɔaa min la no̱o̱ŋɛ ni raan ni man däk kɛ. Bi däk piny. Thol tɛ ram a yɔr. Kä dee ram a jɛ bi cɔl jɛ wä. Okay. Okay. Hello? Martin. Okay, okay, jiɛn, jiɛn. Liŋä täämɛ wä nɛ? Liŋä ji̱, liŋä ji̱. Gɔaa nɔ. Thok wanɔ, politic mɛ ya yi̱i̱ Nuäärä mɛ. Ciɛ jɛn politic. Politic mi gɔaa nɔ wä nuŋ cieŋ a gɔɔydɛ. Thilɛ politic mi nuŋ cieŋ mi bɛ dään cieŋ. Kɔn mi ruacnɛ kɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö nɛnɛ a duɔɔr mi nan yi bɛ rɛydan. Tëk ni yɔl ji̱ a ji̱ kɛnɛ a i̱ ɣöö ni tɔ̱nɛ kɛnɛ nyieny ni kɛn. Thilɛ Nuäärä ti la wi̱c caap te dee rɛ mat kä ɣöö nɛnɛ mɔr diɛn ŋäk pek. Ŋa̱ckɛ a duɔɔrdiɛn caap Nuäärä diaal. From Mayom to Gambela ŋa̱ckɛ a duɔɔrdiɛn. A duɔɔrdiɛn ja̱ŋ kɛnɛ do̱r mi yal i̱ bar. Ɛn caap tɔ kɛn diaal. Cikɛ dee ma bä lany pul. Kä thilɛ cap mi dee wä walɛ mɛ kɛ emotion ni nɛ ɛ tɛkɛ mɛ yɛ liŋ ɛn mɛnɛ mɛ thilɛ. Ŋa̱ckɛ a duɔɔrdiɛn. Ɛn walɛ, ɛn walɛ. Mi ruac naath ni nɛ ɛ tɛkɛ thok duëël mɛ pɛl kɛ. I don't think that thok duëël lɛ bɛl ni walɛ. Lo̱o̱ mi ruac naath kɛ mi yal ɛ logic ɛ ci rɔ pal piny. Ɛ ji̱n nya wur pany kä ji̱n gat wur pany mi ya dap muɔɔr kɛn gua̱n. Cɛ mi yaŋ dap maar kɛn gua̱n kɛn gua̱rɛ ŋän mi latdɛ. Caŋ dee bap ɛ ɣɔaa cɛ mi la liŋä nɛnɛ gaarä can muaal lo̱o̱. Mi latdɛ dee rɛ pal piny kä dee lat without confusion. Kä ŋän cä dee go̱r ɔ dee ŋän a käth. Ala wut dee na kɔl mobilize. Ɛ kɔn ni kueth ni thok duëël ɛmɔ. Kiɛ nɛnɛ ɛ kɔn ni gɔw ni kɔn bum ni kɔn. Thil thok duëël mi yi bum thuk duëël diaal Nuɔ̱ɔ̱r diaal bum kɛ. Riɛk mi yi benɛ tɛk mi yal ɛ dee bac dan rul mi bɛ rɛy danɛ. Thuk duëël kɔn diaal ti tin kɔn cɛ kɛ da̱a̱. Ti mi ruac nɛ kɛ thuɔ̱k. Kɛn i̱ da̱a̱ kɔn kɛn i̱ yɔr i̱ politician. Ci wä bɛ rɛydan a den ca caap ca mobilize kɛn. Lakin yɛt kakä luäŋ kɛn ɛ jɛn ku wä lɛ mi la kac nhial kac piny kakä luäŋ kɛn. Mi yiëë tuɔɔk ni rɛy Gaa-jaak ɛn täämɛ. Ɛn täämɛ Gaa-jaak kɛn ko̱r rɔ̱diɛn. Tɛk mi yal a i̱ ɣöö kɛn ŋa̱c ji̱. Dee Gaa-jaak diaal dee kɛ la dee kɛ bap kɛɛl nɛ Gaa-jaak kɛ ji̱ ŋa̱c ji̱. Ku ŋa̱c ji̱ kuan ŋa̱c kuan tɛɛra. Gaa-jaak yal da̱a̱n täämɛ. Wur yal ko̱r col. Tɛɛrɛ dee bap ni rɛy Gaa-jaak ɛn täämɛ nyieenyɛ kɛ naath. Thuk duël yal thiäŋ yɛ cuuny. Kä ca dee bol nɛnɛ ɛn ko̱r col mɔ nyieenyɛ kɛ jɛ mɔ ciɛ wä ɛn nɛnɛ ɛ dhol ciɛ ŋa. Kä Gaa-jaak ba kui̱ni wä jɛn puɔ̱ny aran a ji̱. Mɛ näk na walɛ mɛ näk na kɛ da̱ŋ a ji̱. Okay. Mɛ a wä naŋ ɛ ko̱r col ɛ ran thok duël mɛ ɛn ɛ thuk duël mɛ Gaa-jaak. Kiɛ mi bɛ rɛy lɔkä nɛ mɛ ko̱r col ca dee bol nɛnɛ kɛn nɛnɛ jäk Gaa-jaak. Ɛŋu ca yɛ liŋ ni mɔ? Dee wä jäk Gaa-jaak. Mi yɛ dam no̱o̱ŋ rɛy lɔkä. Kiɛ mi yɛ dam no̱o̱ŋ rɛy. Let me know ya yɛ dam no̱o̱ŋ ya ca wä dɔr ɛ kumɛ. And then ca Gaa-jiök ya wä duac mac. Dee wä nɛnɛ jäk Gaa-jaak. Lom rɛy ni thuɔ̱k kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä. Wanɛ rɛy lɔkä. Täämɛ riɛkdan i̱ tuɔɔk rɛy lɔkä kɛ kɛn lɔw rɔ̱diɛn. Lom ruac nyɛ kɛ thuɔ̱k. Lɔw ci ciathɛ coth rɛydiɛn wur mi yal lɛ riɛk ga̱c ko̱. Mi li̱w lɔw walɛ mɛ jɛn. Ni mi ben ɛ ya kuany la wali. Ci ni ŋuan yi ruac thi̱n. Ya wee ɛ riɛk ga̱c ko̱ ni ben ɛ. Yɛ lɔw ya dee riɛk ŋa̱cɛ män rɔɔkiɛn. Cia dee riɛk ko̱ riɛk ga̱c ko̱. Yɛ lɔw bɛ da̱a̱. Tɛth ŋuan ni bi tuɔɔk. Kul yɛ kac. Cu tuɔɔk mäth. Cu tuɔɔk la̱t ɣöö nɛnɛ ci ben kɛ therapist. Bol ma kuëë ŋa. Bol Makuei. Ram kɛl kɛn yɛ kɔn da̱k lɔk kɛn. Okay. Kä ŋa mɛ no̱o̱ŋ nyɛ mɔ? No̱o̱ŋ a ji̱ ti la ja̱a̱k. Ciɛ rule and divide, kiɛ divide and rule, cɛ accept. Cɛ nhɔk nɛ ni bɛ lɔk bɛ kɛ da̱a̱k ba nɛ. Ɛn walɛ mɛ nyieny naath ɛn walɛ mɛ ɛ da̱a̱ŋ wur mɛ yalä, wur mɛ yalä Bol Makuei. Ca nyɔk bɛ gat Kuɔth ti to̱l ciɛ, gat kɛ to̱l ciɛ. La general. Ɛmɛ dee lɔŋ walɛ mɛ. Lo̱m ruac nɛ kɛ thuɔ̱k. Mɛ yin mi bɛ rɛy lɔkä mɛ. Ɛ yɛ can jɛ kɛ dhol lɔkä. Ŋu ya lat inɛ mɔ. Lo̱ nuɔr mi ruac nɛ kɛ thuɔ̱k. Makal mi lar kɛ mɛ, Makal ciɛ jɛ bul, ciɛ ben rɛy bulä, a ca bulä wër ko̱ri mi. Makal thil bul te mi tholi kɛ jɛ. Thil bul te mi tholi kɛ jɛ. Koni kɔn thɔŋ mɛ bärä nɛ gaŋ ja̱a̱ŋ derɛ wä gaŋ nɛ ja̱a̱ŋ kɔ thɔŋ mi. Lakin jɛn Makal cɛ lät kä interest bulä. Mi yɛ nɛ jɛ la wä mi shabab nɔ yi wä ja̱a̱ŋ. Ba during dan tɛ mi dan tɛ rɛy bulä. Ba na ta̱yä kɛn. Bi nyiɛ kɛ White Army. Mi ca White Army dee ba wä ba ɣaar kɛn. Den ba wä ba luɔc ja̱a̱ŋ. Kä mi akɛ dee. And then gal a bi White Army bɔk tɛn bɛ jɛ. Okay. During Makal thil mi gɔaa mi lär na. Cu män ya gɛr, ca gɛr ni kɛ. Ca gɛr ni dhɔr mi yal. Dhɔr mi yal na idɛ. Ni rɛy ja̱a̱nɛ dhɔr mi yal Rumbek. Tɛn ni wani. Kä mɛ wee ci mɛ nhɔk yɛ jiɛn dhɔra. Ko thil mɔ gam ni kɔ ni kɔ. Ɛn walɛ mɛ Makal dee cɔl nɛnɛ jɛn dhol bulä. Kä yɛ a ji̱. Dee cia bulä jɛn rɔl nuɔrɛ. Yɛ nuɔrɛ bia law ni ɛ ba yɛ daa. Social media mɛ mi yɛ naŋ kɛ naŋ mi jiääk. Näk ji̱. Ɛ kua la pɛl. Lakin ji̱ ram mɔ. Ram mɔ kui̱ la ram mɔ kui̱ incite rɔ. Mɛ go̱r bi nuɔrɛ kuɔth ɔ riɛk bɛ jal koru amani ciaŋ. Riɛk bɛ jal koru day and night. Ji̱ ram mi go̱r nɛnɛ ɛ däk nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Thilɛ Makal mi te bul kɛ responsibility kɛ jɛ. Makal is the enemy of the Bul community, is the enemy of the Nuer community. A yɛ general mi te kɛ a ji̱ a enemy of the Nuer community in general. A ji̱n politician mi te kɛ a ji̱, you are the enemy of the Nuer community in general. Ca bi bap di thok duël. Ca bi rɛy thok duël. Ram mɔ bɛ thok duël. Ram la kui̱ ruac. Ram la mi wen bɛ mi tɛɛr riɛk mi tuɔɔk. Ram ca la cɔl rɛy ruac. Bɛ däm yɛ mi kɛlɛ mɔ. Cɛ bi luäŋ a thuɔ̱k. Wanɛ kɛ biɛl wi̱i̱. Biɛl wi̱i̱. Mëë dan i̱ ca ja̱. Mëë a ja̱ kä Bentiu. Mëë a ja̱ rɛy kä rɛy bulä. The same thing. Biɛl wi̱i̱ cua the worst as well. Cɛ dee lät gɔaa komi a ɣɔk no̱o̱ŋ ɛ White Army. Bɛ pul ja̱ŋ jiö no̱o̱ŋ kɛnɛ wal bɛ jiö nɛnɛ pal kä ja̱ŋ la naŋ kɔn kɛn ciaŋ mi la naŋ kɔn kɛn. Mɛ a ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ɛn biɛl. Ala ɣöö kuɛ cap. Kuɛ cap nuɔr kuɛ päbɛr, kuɛ cap wur kuɛ kä päbɛr kuɛ nɛnɛ. Ala ɣöö la kuɛ nhɔk ni yɛ White Army bɛ wä ja̱a̱ŋ. Cuɔ biɛl cuɔ wä gɛr. Mi wä gɛr ya ba gɛr Rumbek cɛ lo̱. Kɛ ɣöö nɛnɛ ŋäc jɛ ɣöö nɛnɛ gua̱a̱mä jiɛ kɛ ɣöö jɛn tɛk go̱rä jɛ ja̱a̱ŋ. And then cɛ ɣän rap nikɛ. Cɛ bä ɣän rap rɛy nuɔrä. Ɛn ga wä ni, ɛn rɛy ga wä ram jɛ rɔl dhol naydɛ. Dhol jäŋä, ma ŋäc cɛ rɛ gar nyal kɛdɛ, something. Then ca biɛl ya bɛ gar thin. Biɛl mɛ gar jɛ, gɛrɛ bul. Kɛ liɛŋ ɛn ɛ tɔn kuam ciöt mɛ mention. Ŋän gar ŋän a biɛl pam kä thai ta ji̱. Kɔn nuɔr thi kɔn control kɛ biɛl. Whether mi kuan lat ni bul. Kɔn ji̱ bi tiɛw thilɛ control. Mi cual, lakin kɛ wä nuɔr nɛnɛ, dar bir yithi, ala wä ruacɛ kɛ lɔŋ guɛc, mi ci than cam mi kɛ kɛn. Instead, ba cɔl ɛ jiar ɣɔl nɛnɛ, ɛ biɛl wee nɛnɛ, jɛn ɛ dhol nuɔrɛ, cɔl ɛ dhol bulä. Kɔn Bul Nyieny nɛy kɛ ja̱a̱ŋ 24, 20 time a year kɛ ja̱a̱ŋ. Mi can ŋuɛ kɔn di Bentiu ni di kɔn kua ja̱a̱ŋ pith kɛn kɛn yɔl Nyuɔ̱ŋ kɛn yɔl Bul. As we speak now, ni yɔl Nyuɔ̱ŋ kɛn rɛy ja̱a̱nɛ. Ci Nyieny naath walɛ mɛ. Bul kɛn rɛy ja̱a̱nɛ right now, right now. La why ham Bul naay di Bul. Kɔn ni tɔnɛ kɛn kɛn kua ja̱a̱ŋ pith kɛn day and night. Lar na lar yɛ kɛn ma lar yɛ. Ɛ wa am Bentiu diaal ja̱a̱ŋ derɛ to̱l. Ko gal mi na lar thuɔ. Nɛy di cuk Bentiu kɛnɛ yal Nyuɔ̱ŋ kɛnɛ yal Bul. Nyieny kɛ ja̱a̱ŋ day and night. Kɛ wä ba cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri ba gaŋ kɛn. Lakin ni ruac kɛ cheap language. Ɛ Bul, Bul ram ji̱n, ram ji̱n ti kɛ te mi no̱o̱ŋ naath ji̱n. Te mi no̱o̱ŋ naath. Tribalism mi yɛn no̱o̱ŋ cäŋ mi yɛn no̱o̱ŋ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛŋu lɛ rimɔ? Ɛmɛ derɛ pɛk. Lɔwdi kɔn majority kɛ Bul. Lɔwdi kɔn majority kɛ Bul. Mi te mi ŋa̱c yɛ mi kuɛ yɛn i̱ ciaŋ. Majority kɛ Bul. Ti jiɛn mɛ wal. Ci wä rɛy Ji̱käny te nɛy thuk duël da̱ŋ rɛw. Rɛy Ji̱käny, rɛy Ji̱käny la wä ti kɔn yal Gaajiɔm ni Gaajaak. Ti kɔn ni kɔn yal Ciɛ Läŋ te nɛy thuk duël thi̱n. Kɔn ni yal Bul. Okay, tha̱a̱ŋ Gaajiɔk kɛn kɛl kɔ kä kɛm kä naydɛ kä kɛn da̱a̱. Okay. Ɛn ɛ itɔ̱ɔ̱ni kɛ ŋa̱nä, ɛn ɛ itɔ̱ɔ̱ni kɛ Gaajiɔk, lakin kɛ Bul ti jiɛn a wal. Ci wä rɛy Gaajaak same thing, te nɛy thuk duël kɔn Bul. Ɛn Bul kuɛ lar ɣɔl yɛn mä te nɛy lar yɛ kɛn. Ci wä rɛy Pangak, te nɛy yal cɛ nyaaŋ kɛ Bul kɛn diaal. Ŋa̱cɛ jɛ. Ci wä rɛy Gaawäär same thing. Nuäärä kɛl mi kuɛ jɛ cɛ a ruac kɛ ci politic. Ɛ nɛnɛ tɛk Bul kɔc la kɔc ruac Bul kɔn te gua̱th diaal tɔ̱nɛ. Mi bi ŋɔni ka Bul become a deliberate kä ji̱. Okay. Ruac ba lat di ɛlɔŋ wee ŋa̱ni ba lat di ba kulɛ liŋ. Social media dämɛ mi riɛk la mi tuɔɔk ciɛ riɛk ran kɔn diaal. Mi during ɛ dan, during ɛ dan. Mi la nuɔri ma la tɛ kɛɛl mi kɛ thiath kɛ cɔ rɛy diɛn. Dam mi di derɛ jiɛ nɛ rɛy Bentiu. Derɛ dam derɛ naŋ cɛ mɛ naŋ mɛ naŋ ka derɛ run mi. Ka derɛ mɛ a mi order Gat Macar cuɛ jiɛ mi thɛ pek. Ci derɛ kän 30,000. Mi dan nyin a rɔ̱diɛn cuɛ dan nɛ rɛy lɔkä. Ci wä nuɔri kɛɛl. Okay. Kuanɛ jɛ, kuanɛ ŋa, ɛ na ɛ ji̱ ni kuanɛ kɛ päl. Ɛŋu ji̱ Bentiu mɛ ya dam naŋ ɛ kɛn nɔ. Ko ya da ca thiec mi ruac na ganun. Dam ɛŋu ya naŋ ɛ kɛn nɔ. Kuanɛ cap kuanɛ kɛ päl. A la a iwo. Ɛŋu ya dam ɛ naŋ ɔ. Ko dam ɛ ko̱r mɛ tɛ pek kɛl. Ko duɔp ɛ nyɛn duɔp gɔaa nan dee wen a jup mɔ. A ji̱ dam ɛ no̱ŋ dam ni kɛ. Ka iwo ɛŋu pen ɔ den bɛ dam naŋ ɔ. Cɛ mi na yɛ liŋ ɛnɛnɛ ci Nyuɔ̱ŋ kɛnɛ ci Nyuɔ̱ŋ wä, lakin tɛm lat inan Nyuɔ̱ŋ kɛnɛ ji̱ lɛr yi wä. La a iwo te lɛr kɛnɛ a iwo nani te, nan te Nyuɔ̱ŋ. Ci ni yɛ 5,000 wä. Kɛn ɔ jɛn go̱r ɣän ɔ. Lakin not enough. Ko thut Bentiu ŋuan kɛ. Thut naŋ Bentiu diaal. Tekɛ na ni kɛn diaal kulu tekɛ ŋa̱nɛ. Tekɛ a iwo. Lim Bul a dhol Bul a general. A jɛn second division. Kuɔr mut pa diaal a dhol Bul. Mi tekɛ a iwo. Mi lar ni ɣöö nɛnɛ a iwo nɛnɛ bä, nɛnɛ tɛ selected. In reality, mi yan wä kä reality 2013. Ɛŋa dan mɛ ku Gat Macar receive. Ciɛ Gatdet Yakä. Ciɛ Lombol. Kä jɛn biɛl wi̱i̱ mɛ. Ciɛ kɛn kɔn te na Gat Macar raar. Kiɛ already can ŋuan dial cɛ jan ŋɛ par wei. Wen bɛl mi gɔr nuɔr bi mat kɛl bi cɛ bi nɛ yɔk cɛ tan la tul. And then bi kala bi bɛ rɛy. Bikɛ bɛ rɛy. Cam nuɔr diaal White Army ŋa̱c yɛ wun nɛ gua̱n tɛ̈riɛn ɛ ja̱ŋ. Ciɛ nuɔr. Ciɛ nuɔr. Ɛŋu mi ca nɛn mi ca nɛn na social media ca naŋ gɔy dɔŋ. Ŋu ca naŋ gɔy dɔŋ. Ŋä la puɔ̱c ɛlɔ̱ŋ ram ruac jɛ nɛnɛ. Ɛn la thok duëël raadɛ. Ɛ duŋ puɔ̱cä. Ɛ lɔŋ wec ŋa̱r yɛn ba lat jɛ wur yal ɛ biɛl, wur yal ɛ biɛl. Oh my God. Ram a yɔr alɔŋ, pɛn kɛ ruac. Kɛ rɛ ɛ jɛ nyak luɔc kɛ ben. Ŋi̱i̱c kä ɣa̱c kɔn ma yi̱ dun ŋuɔ̱t rɔ̱dɛ. I don't think. Ɛ cɛ gɔaa lɔŋ yi ɣa̱c kɔn dun ŋuɔ̱t. Ŋänɛ kɛn kɔn i̱ ben ŋä raar tɔ̱tɔ̱nɛ. Ba bi jurɔ kɔn pal kuëth, puɔn kuëth. Mɛ ji̱ ran ko̱r päl kuëth. Mɛ ji̱ ran ko̱r nyieny na thil ram thil nuɔr la kuëth. Jɛ ruac mɔ tɔŋ dɛ lar yɛ. Wuɔc ni kuëth thun ɔ kɔn mi gan mɔn ɛn kuëth lɛn ɛ jɛ cu kuëth. Ɛ yɛn ɔ. Kuëth wen bɛ kɔn naŋ thin. Kuëth thil guam bɛ kɔn naŋ thin. Ɛn te di malɛ. Hello? Malɛ. Malɛ dit. Gɔaa. Ci dämandan luny jɔw kiɛ ŋut dɛ jɔw? Kɛn luny jɔw wɛrɛ ruac ni kɛn luny jɔw. Okay, gɔaa, gɔaa. Mi nan dee mathin. Cɛ gɔaa wä nɛnɛ ci gɔaa tɔt mɛ ci naŋ kɛ jɛ ruac mɛ yɛ ɛnɔ. Mi nan dee, mi dee mathin. Nɛy ti kɔn ti la nyuun mɛ ca guiy la wä. Ci moral nuɔrɛ cɛ buɔ̱m. Kɛ kɛ nɛ kɔn. Kɔn nuɔrɛ, tanɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k. Gua̱th döörä da̱ŋ diɔ̱k. Kiɛ thuk duël da̱ŋ diɔ̱k ti la nyuun nyin nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛnɛ ca jiɛ la ɔ riɛkdiɛn ɛ bul ɛ thuɔ̱k ciɛ lan ni kɛ gua̱a̱dɛ nin. But mi bapɛ nyɔm a thi̱n ɛmɔ tɔt. Ɛmɔ tɔt kä dhöl kɔn kä bi tiw ko kɛn la tuukɛ bi duɔ̱ɔ̱r na kul ca ni ben thi̱n. Ɛnɛ ci nɛy tuuk mäth ɛ la ɔ lueek nɛy ni Peter ɛ dan ɛ ci duɔ̱ɔ̱r lar ɛ nyam nan diaal nyan dɔw la ruac kɛ ŋa̱t i̱. Ɛ cieŋ ɛn mɛ ruac thi̱n ka wä ɛlɔ̱ŋ. Dhöl ɛ dan ɛ ci bɛ ben mi nan cɔal nath Europe. Kɛn kuay nyɛ kɛ kɛ tɔ̱nä kɛ kɛn it kɔn la nyuun na la la̱r yɛ kɛn ciaŋ. Ɛnɛ la bäk kɛ mi di̱i̱t mi di̱i̱t mi di̱i̱t mä ba bä tɛp piny. Mi te rɛydɛ mi te kɛn ɛ wänä. Nɔmɔ yɛ gɔaa. Ci ji̱n nath Europe ruac nan i̱ lat mi nan i̱ kueth kua̱r yɛ gɔaa ji̱. Kɛ tëë kɔn dee la la̱rɛ kä Khartoum. Cuɔrkɛ la bia bä thia kɛ rim nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kɛ ɣöö kɛ te ŋäc kɔn kɛ dhɔran thɔŋ mi. Cuɔrkɛ la bia bä nyuun mi nan ca car nuɔ̱ɔ̱rä bä la̱r ji̱ nɔ ji̱n nath Europe yɛn gat nyɛ kɛk kä tɔ̱ni nyieth yɛn. Cuɔrɛ ji̱n nuɔ̱ɔ̱rä la nyuɔnɛ. Nath Europe ŋäc jɛ, ŋäc jɛ jɔ gɔaa. Cä ŋäc gɔaa, but cä bɛ tiɛn ni a lɛr mäth. Okay. Ya, yɛn tiɛn ni a lɛr mäth ɛ ruac näkɛ. Yɛn yɛ kueth ɛlɔ̱ŋ, yɛn yɛ kueth, yɛ bul kueth ɛlɔ̱ŋ, kueth ni mi di̱i̱t. Kɛ kui̱ ram kɛl. I don't know. Nyin kɛ dap luny näkɛ. Ni ciaŋ la cuŋ na kɛ män ŋän bä la guɛy nyin kɛ. Lakin mi duɔr dit bi raan dun mi nan ŋäcɛ mi mɔ ŋäcɛ mɔ. Bɛ mat rɛy kä duɔr. Duŋ nuɔrɛ mɛ, ɛ mɛ yi puɔ̱ny na cɛ cop. Cuɔrɛ yɛ no̱o̱ŋ nyin nyiethä kɛnɛ thuc yɛ, kɛnɛ dual, kɛ ŋu. Kɛ däk mɛ ca mat na diaal mi guiy yɛ la ɣöö tɛ mi te ji̱ raar thi̱n. Bi thok jiër bi mat thi̱n. Kɛn ji̱ thuɔ̱k jiër ni a ɣöö ti kɔn. Ɛ kɛ lueer rɔ̱diɛn, ŋäni a kɔc ca ciöör da̱a̱ a ɣöö. This time mɛ, ɛ kɛ lueer rɔ̱diɛn. Ɛ kɛ lueer rɔ̱diɛn ɛ kueethdiɛn ni a nyɔk mi no̱o̱ŋkɛ, ɛ ba bi no̱o̱ŋ ni bul in. Ŋa̱ckɛ jɛ tha̱a̱ŋ na lat kɛn ɛ gɔaa, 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 ɣöö yɛn bul pa̱a̱r ni yɛ. But tëëkɛ tha̱a̱ŋ na dee la no̱o̱ŋ ni nyinkiɛn ni tëëkɛ kɛ bul ɛ wänä. Ŋäcni jɛ ɣöö duundun kɛ bul ɛ wänä, ŋa̱ckɛ jɛ mi wi̱i̱ ruac ji̱ ram ɔ ŋäcni ɣöö ba ji̱ ŋic. Ba ji̱ loc la ji̱n lo̱o̱. Kɛ gar bi tiɛw, gar bi tiɛw ri kɔn. Nath Europe ran bi tiɛw. Ŋa̱c jɛ, jɛn dee mathin nɔ. Kɛ lueer rɔ̱diɛn, kɛn ji̱ bi tiɛw. Nɛ mɛ, mi puɔ̱ny nuɔ̱ɔ̱ri cop. Ɛ jɛn dee mathin nɔ kiŋ dee. Gɔaa lɔŋ, gɔaa lɔŋ, ruac gɔaa lɔŋ nɔ. Ruac rɔ gɔaa, cɛ kueth go̱n nɔ, go̱n nɔ ba lueer nɔ kɛ, ram mi wi̱i̱ kul lɔ bɛ wä kueth, kueth dee bä go̱r jɛ. Dee ma go̱r jɛ. Ɛ gɔaa lɔŋ. Kɔnɛ di. Ya, yi gara, sorry. Cɛ gɔaa lɔŋ, ŋänɛ jɛ nan ba lueer ni yɛ. Kɔn ɛ diaal kueth rɔ, kɛn ɛ kɔn yar kɔn ko̱r kɛn. Kɛn ɛ lo̱k, kɛn ɛ kɔn lo̱k ko̱r. Kɛ go̱r bi nuɔr kul nyieny kɛ rɔadɛ. Bi ko̱r nan tɛɛr kɛ bɛ wä da̱a̱ la baŋ. Ɛ jɛn an go̱rkɛ ɛ kɛn. Ko̱ mi ji̱n mi ciɛ lo̱k, mi ciɛ lo̱k ko̱r mi go̱r yɛ ko̱r ma ko̱r ni. Mi thili ko̱r mɛ wala ba yi contribute bi wä ba yi ko̱r bi wä ko̱r. Ni bi wä jɛ ko̱r ta̱a̱ tɛk jɛ. Ni tëë bi kueth ni ji̱n. Kueth thil mi luɔk ni kɔn. Däk ni kɔn a kɔn lueemä ni a kɔn lueemä ni jur jur yɛn wärä pal kueth. Mi wiaa kueth mɛ. Kueth mɛ mi wiaa continue kueth. Cɛ bi luä. A bia nyieny kä rɔɔdun kä ciɛ kacɛ nɔ. Ɛ jɛn a kɔn nyieny kɔn kä 2018. Kä canɛ goro a kɔn ŋäni kudun tim bɛ wä gä. Yeah, gɔaa lɔŋ. Jɛn nɛy ti ni goro bak mi miɛl awareness. Kä nɛy tɔn tekɛ rɛydan. Nɛy riɛlɛ kɛ dawa nɛy riɛk kɛ tɔ. Cɛ ŋin mi cɛ kɛ liŋ ram mi cɛ kɛ nɔ la wun nɛ wee direct la wä kuɛ thok duel. Ram la ni ani la wä cu ram cu yɛ lɔŋ. Ci thok duel mɛ innocent mi di̱i̱t. Ciɛ dee bap. Ɛ nɛnɛ ɛ nɛy tɔ̱ ɛ jɛn ɛ nɛnɛ ɛ jɛn ta̱a̱diɛn ɛnɔ. Yani ram mɔ cu jɛ tɛkɛ riɛl. Ram mɔ go̱r ɛ luɔth. Ko ji̱n mi ji̱ ram mi lat mi ti lɔc nuɔrä thuɔ̱. Ɛ ti concern kɛ kui̱ nuɔrä. Mi ji̱ ram mi nɔn ɔ bi na kuɔth. Kä ram mi kuth ŋa wä lɛ ta̱a̱ny tɛkɛ käth kual kui̱ ta̱a̱ nath. Kuoth mɛ nɛn ɛ naath. Cɛ rɛ ram mi ken mi tɔn tan tin a duel kɛ wäär kä tɛ ram kä tɛ mi tuɔɔk tɛ ram ya yio̱w kual. Kä yio̱w kual ram kɛl bi na diaal bi bikɛ cuc lɔ̱ŋ la rɛ wä nɛn ɛ cam nan go̱o̱rɛ yɛ jɛ. Kä yɛ dun yɛ jɛ. Bi na diaal bikɛ a thil step. Cɛ rɛ lat kɛ wä nɛn ɛ jɛn. Ci na bi ci feel comfortable. What that mean? Ji̱n mi te mi go̱r bi la nuɔrɛ dir bä raar jɔc. Mi ti kɛ platform. Dir nuɔrɛ dir kɛ bɛ cɔl. Ti lat kɛ lɔŋ guɛc mi gɔaa. Cɛ mi naan cɛ lat ɛ wun mi yalä Makal Kuɔl. Makal cɛ mi naan cɛ lat nan. A gua̱n tɛɛra. Kɔn i̱ yal bul i̱ ram dɛk a ji̱. A ilɛ kuth dɔk kiɛn kɔ go̱ri cia bɛ liŋ ni. Ni di kɔn tek a ji̱ kɛ ji̱ tɛɛra kɔn bul mi tek bul mi tek a ji̱. Reason an kɛ ji̱ tɛɛra bul community mi yi jiɛn yi wä ja̱a̱ŋ ba wä kɛn ba wä päth kɛn ji̱ a ji̱. Kɔ kɔn mi yakɛ na luth rɛ ja̱a̱n ni kä bakɛ na nyɔk luɔth. Mi yak cop cäŋ banɛ bi nyɔk path ji̱ a ji̱. Ɛ gua̱n tɛɛra ŋa̱nɔ. Ɛ mi lɔ ruacnɛ kɛ thuɔ̱k mi Makal bɛ dee bɛ päth. Ɛ bɛ nyieny kɛ kɔp ka̱m bi tha̱a̱ŋ na bi li̱w bä wuni ɛ wanɛ bi tha̱a̱ŋ na bi bɛ mɔ buɔth tha̱a̱ŋ na ba kɛ töl. Dɛn ki tha̱a̱ŋ na yakɛ barɛ ja̱a̱ŋ tha̱a̱ŋ na nɛ ja̱a̱ŋ gɔth ɛ ja̱a̱ŋ. Gua̱n tɛɛra ŋa̱ wanɔ. Ɛ min dee wä thieen ni kɔn la rɔ̱diɛn ci thiee kɛ ja̱a̱ŋ. Ciɛn ɛ tämɛ nyɛ mi te na ɣä kä ben ti wä tɛk kɛ kɔn mi ken mi wä ja̱a̱ŋ. Mi ken mi wä ja̱a̱ŋ. Bi ruɔ̱n ɔ ba kä mi wä ja̱a̱ŋ. Kä tɛk kɛ buɔth ɔ ja̱a̱ŋ. Ciɛ mi nan yɛ lar ni di kɔn kua̱r yɛ pith kɛn yal nyuɔ̱ŋ kɛn yal bul. Nyieny kɛ ja̱a̱ŋ i̱ bɛ rɛ tɛy wänɛ na yɛ guic. Ca nɔn kɛn ja̱a̱ŋ wänɛ ni ji̱ pany jiaal yɛ ben kɛ two direction ca na tɛk kɛn kɛ two location kɛ three location. The same thing bul kɛn ja̱a̱ŋ right now. White Army bul. Ni kɔn kap ko̱r ci nuɔ̱ɔ̱r kɛ ci nuɔ̱ɔ̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Ni kui̱ ni kuɛ gua̱n tari. Ki mi cɛ kɔak ko̱r ko̱ Kiir yɛ wä dek lier mi ruac na kɛ thuɔ̱k. Mi kɔn ruac thuɔ̱k ɛ kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rɛ. Mi ya kɔn bä kuc thaak ni bä Nathɛr ya Nathɛr mi ya bä. Mi ya Nathɛr bä kɛ pay diɔ̱k. Ni dee kɔn ti yuk kac raar kɛ dhol bulɛ. Cuɛ warɛgak wä gɔr kɛn. Ya ci bul ci bul waram bul yi bul nɛ yɛn mi yal lu jɔw. Lu nuɔ kɔn bakɛ wä ja̱a̱ŋ. Kɛ wä dee wee dee kɛ ja̱a̱ŋ. Thil ja̱a̱ŋ kɛn ba go̱o̱r gua̱a̱r diɛn. Ci bul bi jiɛn bi wä nɛ Nathir. Ala wä ban in ɔɔrä kɛn ko tekɛ distance. Lakin mi thiekɛ i̱ gat nyiman in dee ɔɔrä kɛn. Ko mɔ ni kɛ thuɔ̱k. Lakin ko ni nɛ ŋa̱c gua̱n tɛɛr mi a ji̱ Nathir a ni. Ma tɛn ni ba ni kɛn. Ba ji̱ Nathir ma ba col. Ba gat Nathir ba col. Kiɛ gat ji̱ käny ma ba col cɛ kɛ wanɛ. Mi la yɛn ka lɔ mi ŋuɛl ɛmɛ gɔaa pɛ thiaŋɔ. Kä puɔ̱c yop bul yop wä ja̱a̱k. Wec dan yɔ pɛ wec thäl pä cuɔ makɛ wäär kɛ thaar makɛ. Cuŋ tuɔɔni. Cu ja̱ŋ ya cu wee ko ko̱r mi kual mi ka ji̱k la lär. Cuɔ na makɛ thaar makɛ ko lä nɛ yɛn nɛ yɛ. Ko ni ɛn gat Nathir na kɛ 3, kɛ night kɛ 11. Thaa 11. Mi tekɛ 30 minute ci gaat cikɛ niɛn. Cuɔ gat wä bor piny cuɔ na piny. Cu nɛ yɛ la̱t kɛ them cu nɛ jiɛn ca wi̱c na bi jiɛn cin gär ko la wi̱c na la jiɛn cin gär bi na jiɛn kɛ wäär ko ja̱ŋ na kulɛ peth kɛn. Cu wa ɛn bulä cuɔ in thousand, in thousand of thousand yok jiɛn cuɔ wec thäl thäm mi thäk thäk. Ko yin a wä wa nunä ɣɔk wa nä ni kɛ. The same thing mi a kɔn nä ca nä mi nɔk mi bɛ thim kä Nathir. Cu nɛ lar the same. Ca nɛ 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 social media wi̱i̱ dan mi wi̱i̱ kɛ ja̱a̱ŋ. Mi yi wen ja̱a̱ŋ ko thil ɣä thil ɣä gat thil ɣä ciek ma pal kä thil ɣä yaŋ kä thil ɣä ŋɔl kä thil ɣä cɔr. Ɛ yɛ raan. Kɛn diaal buɔk in kɛn durɛ people diaal lɔni. Cuk nɛy ni Nuäär kɔn ni anä kɛn Nathir. Cuk nɛy ni kɛ. Ci wä Nuäär kɛn. Do̱ŋ na rial ti kɔn jal mar kɔn dial. Hä? Jal mar kɔn dial. Ciɛ bul ni mi thieekä jɛn ji̱ käny mɔ. Ɛn ja̱a̱ŋ ni kɔn i̱ jiɛn ɛ wan. Ja̱a̱ŋ ni kɔn ti kɛ pal ji̱ Nathir i̱ jiɛn ɛ wan. Kɔn caap ni caap rot ɛn i̱ jiɛn ɛ wan. Kä ja̱a̱ŋ i̱ bɛ rɛy lɔkä mɛ. Kɛ mɔ mɔ ruac na kɛ ɣöö nɛnɛ maar. Ji̱ nɛ kɛ ɣöö bɔl kɛ kä ciaŋ däman. Te dämuɔr mɛ di̱t ŋɔn i̱ ba nä. Ɛ? Ɛ ca bul ma thieek ɛ nɛmɛ. Dee nɔnɔ dam kä kumɛ ca nɔnɔ dam ni la wa dhol lɔk wa bɛk apɛ kɛ. Ɛ gɔr wi̱i̱ dun kuɛ rɔp rɔp tɛrɛ ma kɛ duɔrɔ, tɛrɛ ma kɛ duɔrɔ. Min a ni dee lar jɛ mɛn. Yes. Mɛ ya kɔn na. Kur mɛ ya kap jaŋ. Kɔn ni diaal. Kɛl di kɛ kuäär. Kɔn ni diaal ca kɛ buɔth in kulu ni a bul puɔ̱nydɛ ca buɔth ni kɛ rɛw. Kɛ gan cip. Mac du yɛ gä kuäär, mac du yɛ gä, ŋänä, jak kɔ conclude, ŋa̱c dɛ my point, please. Lɛ rɔ kɔ mute, jal. Yeah. So, mi ya na bä. A thok duel ŋa̱c dɛ yɛ kään ka bä. Yɛ thok duel kɔn ya nyɔk tar ti kɔn kua tar gɛ ŋa̱c yɛ nyiŋ ɛ ja̱a̱ŋ nyɔk ya bä kɛ rɛw. Ca bul ya bä kɛ rɛw. In general, ɛ ɣöö nɛnɛ bök ni bi tiw bä. Mi a naŋ lɔŋ wec ni gɔaa mi yɛ kɛn nɔnɔ. Kɛ ɣöö ba kulɛ liŋ tha̱a̱ŋ na lak ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ bul tekɛ tekɛ nɛ. Bul ya bä kɛ rɛw. Ya bä ni rɛw kɛ ŋa̱cdɛ. Kɛn yɛ thi̱n kɛn ɛ jɛ bap. Kɛ pay bä kɛn cu nɛy dhɔl mi yal bi̱em nɔm. Cu nɛy yi tom. Bi̱em nɔm cu nɛy yi tom. Ci mi dan ya na tɛr mi ya waŋ the same thing cu ni bi̱em nɔm. Cu nɛy waŋ to ISIS. Cu nɛy lɛ 75 cu nɛy lɛ nä. Cu nɛy ɣɔ̱kiɛn diaal cu nɛy lo̱o̱ŋ. Cu nɛy dhɔriɛn kɛ lo̱o̱ŋ cu ɣɔ̱k cuath kɛ lo̱o̱ŋ. Brother, ma rum tɔr gil col bä raar yɛ wä lar mi yal yɛn bul lɔ lar mi gɔaa. Kɛ thok duel ɣa̱c ni ciɛ lar ni. Mɛ cɔl bul wal mɛ nɛ bul kɛ ja̱a̱ŋ. Dee wä nɛ itɔni kuɛy kɛ mɛ lar kɛ kɛn. Kä kɔn ci nɛy mɛ give up. Kɛ nɛy te ruac kɛ emotional te kui̱ mi lat kɛ kɛn. Makal, let me repeat myself. Makal no̱ŋɛ ji̱ a ji̱. Nɛy kɔn muɔc ɛ guɔ̱rɔ kɛn. Nɛy bi gɛn in ci ɛ bul. Ca mɛ bul, ca ŋäni ca lɛ ŋa̱c ni mɛ dan tɛl ko̱r 2013. Ram mi tɛl kɛɛl kɛn kɔn col, wur ni kɔn col ni. Ram mi moc ɛ guɔ̱r ni kɔn. Ayo. Mɛ yɛn nɛ wä jiɛn cɛ mat a ji̱i̱kɛ. Cɛ mi dee ŋa̱c nɛn cɛ ŋäc thi̱n. Kä ŋa̱c dee nhɔk ɣöö nɛnɛ jɛ rɔl nuɔ̱ɔ̱rä, ɛnɛn derɛ pek, ay ɣöö derɛ päl. Kä thil bul cɛ buɔ̱m thi̱n kä kɔn nuɔ̱ɔ̱rä ci kɔn buɔ̱m. Ɛ yiëë nyarɔl mi yiëë a ji̱ jɔɔny ci kɔn buɔ̱m. Mi ji̱ rɔl i̱ jiɛn lɛy Pangak. Ji̱ wä kɛc ka ji̱ thil ji̱ Pangak mi tek buɔ̱m. Okay. Can wä kɛ lɛy lɔk kɛ the same thing. Ji̱ rɔl i̱ kɔn car mat, ti kɔn yar mat, ti yar mat a ji̱ thil lɔk tek buɔ̱m. Ciɛ thok duël kɛ lɔk thil buɔ̱m. Kan wä bar lɛ ŋa̱cni can wä nɛ kä rɛy ji̱ kän. Ciɛ mɛ dan rɛy ji̱ kän ciɛ kɔn col. Ɛ däm dee naŋ thok duël i̱ nɛ kɔn col bɛ thok duël ciɛ waŋ kiɛ i̱ nɛ ciɛ waŋ i̱ thiac. Kiɛ ji̱ kän kiɛ gac jiö. Ca naŋ ram kɛl raadɛ. How many general right now kɛn ka nuɔrɛ ti kɛl ɣaa ji̱? Kɛ ɣöö yiëë gua̱a̱m mi riɛw tuɔɔk thi̱n bi yiëë a ji̱ in kɔn la na dhol nuɔrɛ bi in tɛr. Cɛ nɛ kɔn ya luŋ a jɔ̱ɔ̱c Pangak kɛ dhol Pangak. Ti kɔn go̱r ni yio̱o̱kiɛn kɛ ba ca ba wul kɔakɛn. Yɛ ɛ yɛ rɔl mi te ɣaa ji̱, mi te ɣaa ji̱ mi ya näk. Cam lɔc jal. Ko jɛ ram yɛn nɔnɔ. Cɛ na block. Kä ŋa̱cnɛ jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ duny ja̱a̱n mi jɛ lär divide and rule. Divide and rule mɔ go̱o̱r banɛ nyiŋ jɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Ko banɛ canɛ bi go̱o̱r bä rɛydan. A ji̱ canɛ yɛ go̱o̱r kä lɛn nuɔ̱ɔ̱rä mi ruac jɛ mi la la den ciaŋ. Kä lɛn nuɔ̱ɔ̱rä thilɛ a ji̱ banɛ go̱o̱r kä kä dan ko kumɛ kiɛɛr yɛ puɔm ɛn ɣöö jɛn a enemy nuɔ̱ɔ̱rä. Ni mɛ nuɔ̱ɔ̱rä ni 2013 ciɛ bɛ nyɔk 2025. Cɛ kɔn bä kam kɔn wi̱i̱ puɔ̱n across the Nuer land. Ɛ ca bä ŋa̱t in mɛ dee kui̱c ɣöö nɛ ɛ ja̱ŋ ɛ gua̱n tɛ̈ran. Mi ɛ kua jiɛn kɔn nyi nɛ ɛ ɛn ja̱a̱ŋ kuan kä engage wa ya mi nuɔ̱ɔ̱rä across the Nuer land. Yɛn kɔn diaal thieen kɛ ja̱a̱ŋ. Jayɛ wa ya mi nu ko mi ba IO mi ba käm ŋuɔ̱t yɛn jayɛ direct. Wia thil ni ja̱a̱ŋ. Ko ja̱a̱ŋ muɔ̱r kä engage thil dam ni ken ti bi ben. Dam a den yɛ ben kɛ dam ji̱ a puk. Mɛ a kap ko̱r bun cäŋ ëë dämɛ kɛ ni kɛ dämɛ cɔal gat kɛn ji̱ ni kɛn yɛn bia ŋa̱ŋ wec kɛn ŋa̱ŋ ni lɔk kɛn. Kodi ca kɛ engage bun ca ji̱ Lakes State ca engage ji̱ Panyijiar. Yɛn ji̱ bä tiɛw kɛn ŋu ya jɛy. Mi ya lär ni mɔ ŋu. Ko ŋa̱cnɛ ni kɔn nyieny kɔn ciaŋ ti la nyieny kɔn ti la nyieny kɔn right now. Cikɛ wa cikɛ militant mi ta̱a̱ Dɛŋka kɛ jiɛc ni ja̱a̱nɛ ba kɛ engage and then kalas thilɛ dam bi wä. Ko ko̱r ya ko̱r ca wuɔr ya kap raar kiɛ kɛ thuɔk. Ɛn ŋäc kal lar nyɛn nyuɔɔn nyɛn nyuɔɔn lɔc na jɔw kɛn. Ɛn a wei kuäärä kin ŋäni forward, thank you. Ɛ gɔlɔŋ ɛ kɔt ruac ɛ gɔlɔŋ tɔ ilat. Ram wi̱i̱ kɛ wä liŋ kä kɛ nuɔr ba kɛ liŋ. Ɛ nyɛn kɔ kɔn go̱r kuëth go̱r kɔn jal kɛɛl. Tanɛ nɛ kɔn diaal ta̱a̱ kɛɛl kɛ kumɛ kiɛ te a luɔ̱ŋ thi thok duël yi ti thin. Ba naŋ wi̱i̱ thok duël kɛɛl. Ram lɛ duɔrɔ ko ŋin kiɛ mɔ gɔr kɛ cikɛ jɔc la wo lɛl kɛ ka̱a̱cnɛ kɛ. Kala, ŋäni kun da̱raar, kun da̱raar. Okay, okay. Jal ŋäni bɛ guadun. Gualɔŋ, ni rin dial ni ti of viewers na. Bä ruac lɔ gar ma yɔm. Mɔ jɛ na. Kɛ ruac ni dial on the social media ti kueth na. Kɔn bä ŋic kɔn ni ti dɔk kɔn ni gui ɛn wä ram mi kueth na, den gui ni cak sey den wä ram mɔ. Cara dak ko kɛ riɛw nuɔr kui̱ mi nan mi tuɔ rol nuɔr. Mɔ jɛ na. Kɛ mi nan ti ci nan thɔŋ mi ni. Kä kɔn bul. Riɛw mi dit. Guiy jɛ kä duɔth nuɔrä. Thilɛ kɛ. Mɔ jɛ nɔ. Kä nɛy ti kɔn jaw bi dhɔran ma dak kɔn bul. Kä ni a gat bulä. Mɔ jɛ ɛn cikɛ Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɔŋ ni bäk raar te a bi la̱t rɛy Mayɔm. Mɔ jɛ ɛn. Kɔn Bul banɛ riɛk dhɔran banɛ dhɔŋ rialikä. Ko dee lar ɛn ɣöö nɛy ti kɔn kueth social media. Kɛnɛ nɛy ti kɔn ti dee dhɔran dhɔŋ mi ti la thop ɔ kɔn ja̱a̱ŋ. Kiɛ mi gat kɔn wä ja̱a̱ŋ bi wä luny jɔw. Ba bi nyɔk näk kɛn, dee lar ɛn ɣöö ji̱kni kɛn kɛnɛ nɛy ti kɔn kueth kɔn kä social media. Mɔ jɛ ɛn. Kɛ ɣöö täämɛ wec Bul yɛ da̱a̱k. Mɔ jɛ ɛn. Banɛ attention a lath kä gat Bulä ti lar ɛn ɣöö kumɛ Kiir bɛ te rɛy Bulä, kɛ ɣöö ba kua Bul ba la thop ja̱a̱ŋ, banɛ deal kɛ kɛ. Mɔ jɛ ɛn. Mɔ a ben kä ji̱ Bentiu. Kä nɛy ti kɔn ti luk Bul kä ji̱, kä Bentiu. Guɛy jɛ ŋänä ba kueth ni ɛn a kä social media. Kɔ thilɛ ram bi mɛ jiɛn, kɔ ram bi jiɛn bi Bul bɛ wä dee thil. Jɛn. Riɛw Bentiu nan, ɛmɛ ya create, ɛ diet Bentiu tëë ben kuäär na wal. Kɔ mi ci wä guiy diet Bentiu ti la kuɔm Bentiu kɛn diaal. Business jɛn wä ba ji̱ Bentiu ba kuth kɛn, bi kɛn position yet bi kɛn wä jek. Cär na, cär kɛ kueth mi kueth na, ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɔŋ kä social media. Ɛ purtha kä gat Bulä ti ɣɔn di go̱r ɔ bi kumɛ Kiir bɛ te thi̱n. Ɛ purtha kɛ ko bi gat Bulä mɛ lo̱kɛ bɛ kä nhɔk ko kuɛth kɛ Bul, Bul kuɛth kɛ ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ciöör ɔ Bul bi lɔc bɛ jiɛ bɛ nyɔk markɛ. Ɛ purtha kä gat Bul di go̱r ɛ kɛn nɔ, bi kumɛ Kiir bɛ te thi̱n. Ɛn ɣöö kɔn Bul dian ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kumɛ Kiir mɛ bɛcɛ. Banɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ɣɔn kueth kɔn social media, banɛ kɛ päl. Banɛ guiy ni riɛn an mi te dhɔran. Kɛ ɣöö riɛn an dhɔran mi näk gaat ti wä ja̱a̱ŋ. Ba kɛ wä näk ja̱a̱ŋ kä bi wä luny jɔ ba wä nyɔn rɛy Bulä. Kä kuɔm ɛn a kuɔm imɔ kuɔm kumɛ. Guɛy jɛ bɛcɛ lɔŋ. Ŋuani kueth kä social media. Mɔ jɛn. Ruac mɛn ɛ la̱r ɛ gat Bulä ti ŋi̱c kɛn ɣöö rɛy Bul tɛkɛ riɛk. Mɔ jɛn. Kɛn i̱ kɔn la kueth kɔn bä mi cu guiy jɛ. Ci lɔw. Kɛn i̱ kɔn ji̱ Bentiu. Kɛ ɣöö lɔw ti di̱t ɣɔn yɛn a ta̱n la wä Galuk kä live. Kä wä duɔth kɛ live. Ca kɔn kueth kɛn. Kɛ ɣöö ca ma kan ya naŋ dhɔriɛn. Ɛ bakɛ Bul kueth. Ca kɔn kueth kɛn. Kɛ ŋi̱c kɛn ɛn ɣöö riɛk mɛn ba kal mɛ bɛ mɛ ci jɛ Bul. Jɛ kumɛ Kiir. Kä lär na business. Cikɛ kueth. Dee wur yɛl Galuk, dee luɔc ta luɔc kɛ ruac la ruac la diet, cɛ la ruac la ram kui̱ ŋuak. Kä dee di̱t Bentiu, di̱t lɔk diaal la ti la kueth. Ko cor Bulä, dee luɔc ta luɔc bä. Ko ŋi̱c kɛn riɛk mɛnɛ, riɛk kumɛ. Ci riɛk Bulä. Riɛk nan dhɔran kɔn Bul. Guɛy jɛ ni duɔth ji̱ Bentiu thilɛ kɛ. Ko thilɛ gat Bentiu mɛ ya ni cuath luaak. Kä thilɛ gat Bentiu mɛ, thilɛ gat Bentiu ti wä ja̱a̱ŋ ti a kɛn no̱o̱ŋ, ti a kɛn nyɔ na̱ŋ kɛ, kɛ ya kɛ näk. Thilɛ. Tɛ kɔn rɔ̱dan kɔ, tɛ kɔn la rɛy kɔn, gat Bul duɔn tɛ rɛy diɛt. Ɛ dee ŋa dee lan Bentiu, riɛn an di kɛ dɛ. Tɛ rɛy Bul ɛlɔ̱ŋ. Mɔ jɛn. Ti ci ji̱ Bentiu diaal kɔn kueth na. Ko tɛ ji̱ Bentiu tɛ lɔc kɛ ɣöö nɛnɛ ŋi̱c kɛn ɛn ɣöö la cär an ɛn ɣöö riɛk mi te Bentiu, ciɛ lär community. Lär ɛ siasin. Ɛn ɣöö siasa mi rɔ connect kɛ community. Ko mi ci wi̱i̱ kɔn ti kɔn diaal, ɛ yiɛn ram mi kuäär mi bäk. Biɛ ji̱ siasa dɛ bɛ mal kɛ cap kɛ ɣöö bi community bɛ rɔ kul näk. Dee ran in ŋa̱cnä kä dee bɛn Taban Dɛŋ. Dee ran in ŋa̱cnä dee bɛn ŋuɛn. Ram i̱ te ta̱ cuɔyɛ dämɛ ram la guɛy i̱ dɔ̱ŋ dee mi dee guiy yiëë dee la wur ma dɔ̱ŋ ma ci mi gɔaa lɛl. Wur ya ri bim ko jakɛ ji̱ Bentiu jakɛ wä mar kɛ. Mɔ jɛ nɔ. But mi lo̱kä jɛ bäth wä ran kiɛɛr bäth ko gat ti ɣɔn lat ɛ kɛn wä nɔ bi gat Bul bi wä ja̱a̱ŋ ba wä wun nɔ kä ba wä nyɔ lo̱c ɔ thim dee nhɔkä jɛ. Bäth mi nhɔkä jɛ wä ja ji̱ gat Bentiu ja ko bikɛ te gua̱a̱k kɛl bikɛ maar bäth ni jɛn kɛl lɔ̱ŋ dee support jɛ. Dee lar ɛn ɣöö gar ɣɔn tekɛ live la kueth kɛ community dan. Cikɛ ji̱ kui̱ from guɛy jɛ from kɔn ti diaal ɣɔn ti la kueth kɔn kɛn diaal te Bentiu. Thilɛ ti kɔn mi ciɛl kɛ ram mɔ ran kui̱. Kä thilɛ gat kui̱ mi dee mɛ ben mi dee kɔn bi kueth yɛn Bul tianɛ. Ci kɔn diaal i̱ yɛn mɛ ran kui̱ mɛ ri̱i̱k kɛ kui̱ bulä ma ri̱i̱k mɛ jiäk ci Bentiu. Cɛ dee mɛ cakɛ jɛn. Kä riɛn an ti thɔɔr an thɔŋ tɛ kui̱, but cikɛ kueth kɛ kɛn ŋi̱c tin ŋɔak ji̱ kui̱. Dee lar ɛn ɣöö gɛ nɛy kɔn la kueth kɔn social media, ram wä lɔc ɛ bo̱r, wä lɔc ɛ bo̱r mɔ gar bulä wä ku loc, bɛ loc ɛ rɔ gua̱dɛ. Bi ram mä bit mi ŋi̱c ɛn ɣöö wärɛ nɛy ti kɛ kueth na rɔ. Kɛ nɛy ti tin car nɛy kɛ. Kɛ ɣöö riɛn nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ bi thuk kueth. Kä jiäk raan cɛ wec nuɔ̱ɔ̱ri cɛ ba̱ny bi jɛ wä wi̱i̱ mi dɔ̱ŋ ba rɔ leny ni lia̱a̱. Kɛ ɣöö mi cɛ leny ni lia̱a̱ ma der duɔth. Tɛk nɛy ti pal run nuɔ̱ɔ̱ri ci wä gua̱a̱m dɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca giɛk ɛn ɣöö ni näŋ na run nuɔ̱ɔ̱ri mɛ lär ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ lär, ciɛ hadu mi lär yɛ. Lär ɛ nuɔ̱ɔ̱r lo̱k ɛ ɣöö bɛ nuɔ̱ɔ̱r bɛ näk cɛ jiɛn jɛ wä gua̱a̱ cɛ wä thi̱n. Ci raan i̱ car. Dee lar ɛn ɣöö kɔn banɛ diël kɛ gat kɔn ti dak dhɔran, u ba dak, banɛ wi̱c anyɔl wi̱c kɛ ram nɔŋ go̱r kɔn ɛn ɣöö bɛ tɛmɛ ciël kɛ bul. Riɛw nuɔ̱ɔ̱r nan yi tuɔɔk kui̱ nä gat Nathɛr wumä nä gat Lɔkä. Dee lar ɛn ɣöö duŋ mä thiee na ta̱a̱ mä thiee kɔ yɛ Lɔw kiɛ gat Nathɛr. Gat ni kɔn gat bul gat ciak dee ca thiee gat. Ciak dee ca thiee ni mi na la nakɛ, mi la nakɛ yɛ, ɛ wul ɛ kumɛ kiɛ la nakɛ gat Lɔkä. Mäni kɔn ŋi̱c kiɛ kɔn bul ɣöö bɛ kiɛ nä, ci ɣöö yak kän ɣöö bɛ kɔn nä. Yɛrɛ kɛ gat nuɔ̱t diaal ti cuŋ pek kiɛr. Kumɛ kiɛr mi ja̱ŋ nyɔ ben thi̱n. Bɛ del boni yɛ kɛ diɛn nä kɛ ti yal, kɛ helicopter. Del boni yɛ kɛ jɛn nä. Mi wa pal kɛ ɣöö kumɛ kiɛr bɛ thi̱n kiɛ bi ja̱ŋ dɔ̱ŋ bɛ nyɔ ben ca bok kɛ helicopter. Ba boni yɛ kɛ jɛn nä. Kä kɔn diaal bɛ kɔn nä cɛ bi nä ji̱ kuëë kɔrɔdiɛn. Mi nanɛ thi cärä kɛn ɣöö kɛn bä ci kɛɛr kɛ tëk nuɔrä kiɛ kɛ tëk gabila. Thilɛ kɛ. Lun ɣöö kɔn yɛlɛ yɛn nɛy kɔn la kueth bul, kɔn gat bul liŋ yɛ ɣöö wec nuɔr tɛk riɛk. Ci nɛy bi diɛɛr kɛ yɛ. Ɛ ko̱ tɛk nuɔrä ba wi̱cɛ, ba ra wi̱cɛ riɛr jɛ. No. But dee gat bul mi thi car. Mi ji̱k lɔc ɣöö kuɛth dhɔrä dee rɔ mar. Nɛy di tɔ̱ ji̱ kumɛ kä ɣöö kuɛth community dä. But kɔn gat bul ŋi̱c ɛn ɣöö kueth ciɛ jɛn nan mi bi dhɔr ada. Bakɛ di̱el kɛ mi nan däk dhɔr ada. Ba dak ba wi̱c a luɔc ji̱ kɔn, ji̱ ram mɔ ji̱n ti kɛ riɛk kɔn. Dee gat Lɔkä diaal kɔn dee bit. Kiɛ ti kɔn ŋäc kɛn ɣöö tekɛ buɔl mi ca jiɛc kä buɔl mɔ jiɛn ni kumɛ. Naŋ a kumɛ wä rɔ Lɔkä kä cikɛ kueth. Dee yo, dee luɔc cuk rɔ. Yɛn a ta̱a̱ na ruac la Galuk kiɛ ruac Lɔw rɔ kɔŋ. Cikɛ kueth kɔ ŋi̱c kɛn kä lueek kɛ duɔth nuɔr kɔŋ ɛn ɣöö cuɔr community la, community bul war la kueth kɔ, Makal Kuɔl kiɛ buɔl mi dɔŋ. Ci wä front line no̱ŋ a kumɛ kiɛ no̱ŋ kiɛ jɛ gat bulä. Mɔcɛ kɔn mi bi nɛy lar ɛ wuri, kum nan tekɛ Bentiu mɛ ya na. Thilɛ gat bul mi ci lɔcdɛ ni car kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛnɛ, Bentiu bɛ gɔaa kiɛ rol bul ca bi dä, ca ɣɔk dee la luɔc ja̱a̱ŋ. Mɛ dee diel kɛ gat bul kɔn ti muɔc kumɛ, kiɛ support. Thilɛ jɛ. Duŋ mi ta̱kɛ wur ŋuɛ̈t ni kɔn ci te Bentiu, yi kɛ dee te Bentiu wal. Kiɛ kumɛ kiɛ dee te Bentiu. But thilɛ kum mi la jɔɔc ɛ cap. Kum mi te mëë dee ŋuan mi la jɔɔc ɛ cap. Ji̱n cap ɛ lɛ ti kɛ support biɛ kum biɛ luɔ̱ŋ biɛ kulɛ jɔɔc. Rɛl rɔm dɔ̱ŋ ko̱r mi yɛn tuɔɔ. Mi thilɛ gat bul cap bul diaal ɣɔn mi ka̱r mar kumɛ kiɛ. A yäŋ bikɛ gat bul diaal ɣɔn ti ka̱p ɛ kumɛ. Yikɛ dämɛ wi̱n Bentiu. Wee ben la ko̱r. Kot kɔn lar kɔ, ti lar kɔ, ti lar kɔ kɔn bul. Ɛ kɛn ca lär community mi dɔ̱ŋ kä Bentiu ɣaar. Ti ram ya ni waŋ. Mɔ wur kɔn ni mi dɔ̱ŋ gɛr ŋuɛn kɔn bul. Ti lɛ wur mi ya ni ŋuɛn ti ya ni cuɔk parik. Cikɛ tuɔth dhɔr. Ti lɛ nɛy ti a kuak kɛn ni kua ya mi li̱eŋ tɛ kua bul kä ŋuɛn bul te iliu ti dee bi naŋ dee luɔc jaŋ thilɛ. Kä kɔ ɛ history täm. Gat bul mi ŋäc yɛ derɛ ŋa̱c ɛ history. Kɔn mi la nɛn mi biɛt kɛ mɔ cɛ lun ɣöö ɛ tɛ kum wee support kɔn luc kɛ wan mɛ ci, cikɛ pith päm kɛ ŋɛɛny. But kui̱ny ni yɛn den ɛ ilɛl. Ɛ ti kɔn lat kɛ kɔ rɛy dhɔr thɔŋ. Bia kul yiëë mi kueth kɔ payment, but ci ni rit. Kɔ ŋi̱i̱c kueth cɛ ben mi bä dhɔl a bɛ däk kiɛ bä kɔ nɔk kɔ dial thil. Ruacdä cɛ go̱r bä cuɔ̱ŋ wanɔ. Jɛn thɔŋ mi dee lo̱c nɔ. Dee jɔ shukran King Deng. Ɛ yɛ gɔaa lɔŋ, jal lɔ ruac mɔ gɔaa lɔŋ nɔ. Ja banɛ cuɔ̱ŋ ni nɛ kɔn wä. Kiɛ ban la nɛ na wunɛ kueth yɔ gɔaa. Ɛ nyɛ nɔ ruac ni yɛ la tɔk ruac ni gɔaa. Cikɛ ruac ni kueth. Ɛ nyɛ nɔ dee jiɛn i̱ thank you. Ŋänɛ ni ciw ba gaat tɛdi. Ci ruac ni gɔaa. Cɛ gɔaa lɔŋ tɛdi short malɛ. Pal Nyɛbɛl, a doc nɛn ji̱. A doc, yɛn hɛl dee yɛn di nuɔ̱ɔ̱ri kɔn der nuɔ̱ɔ̱ri kulɛ nööŋ kɛɛl. Ala wi̱c di̱n nuɔ̱ɔ̱ri wi̱c di̱n nuɔ̱ɔ̱ri mɛ wal. Nööŋ jɛ bi, ala ji̱n ɔ buli ka, lanɛ wä ŋän puɔ̱nydɛ Pal Nyɛbɛl la doc. Ɛ ŋän a bul ŋän a duudiɛn. Ko wa yu jiɛ run waŋ ba go̱ri ba jiɛ jiɛ ruadu. Bi wi̱i̱ buɔl wä jiɛ bi wä na la jiɛ na buɔl. Mi wa yɛlɛ wä jiɛ ba wä jiɛ wä ji̱n ɛ ji̱n Pal Nyɛbɛl. La Pal Gat Kuɔth la doc. Ba yu go̱ri ji̱. Ba wä go̱ri ji̱ run waŋ. Yin wuru di̱n yɔn nɔnɔ diw la ni nyin guɔ̱ɔ̱c ni wani maro ni kueth gat ti tanɛ. Gat ku di̱n maro kueth diɛ. Ɛ? Ɛ? Ya Pal Nyɛbɛl di̱n maro kueth gat ku kualɛ dueeni kɛ. O yɛn di̱n maro kueth ji̱. Ji̱ wuru di̱n yɔn nɔnɔ. Ci nuɔ̱ɔ̱ri bi nhɔk nɛy puɔ̱nydu ji̱n puɔ̱nydu a doc. Mi nan kɛ 92 la ti kɛl kɛ wut jäŋä. La moc yi gäräŋ support. Ni Riek Machar mɛ yi lo̱ŋ ni nendɛ mi la ti kɛ kɛm mɛ nan. Ɛ? Ciɛ bi nhɔk nɛy. Yi nuɔ̱ɔ̱ri bi nhɔk dhamani atu. Mɛ ya wä lar kɛ 28 nan, 28 kirɛ mi länä. La buri ni yɛ di la länä, la länä bita 16, bita 15, 16. Ɛ jɛ la läri. Ciɛ yir bi lɛl tämɛ nyɛ yir ben mi ŋuan mi te mi la di ŋu mi la di mi yir bi luc kä nuɔ̱ɔ̱rä kɔ yir ben kä US. Ka ji̱ wurun di dunia mi ma di ni nɔnɔ wä dee lar wur mi di̱i̱t mi dee luee ni naal. Yaki ci di lar a doc yaki ruac mɔ ŋän dee thäp ruac wä dee lar ji̱n ruac mɔ. Ji̱ wurun di dunia nɔ di kueth dee wä kueth ni ji̱n ŋu mi kueth. Ɛ mi kueth luŋu ji̱n puɔ̱nydu. Ɛ lat ni rɔɔdu cu ji̱ käny cu nuɔ̱ɔ̱r diaal wä ba bä kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ cu lat ni nuɔ̱ɔ̱rä lat ni rɔɔdu ji̱n kä rɔɔdu. Ŋän puɔ̱nydu a doc ni wa bol ni jɛ bɛ muc riɛk. Ba wa ŋa̱c wä nɛ puɔ̱nydu a doc puɔ̱nydu la mi la Pal Nyɛbɛl muɔc wi̱c jɛ rum wa ba i̱ wä ŋa̱c. Ji̱ wur mɔ wɛ kaŋ mɔ ri na Riek Machar. Di wur lan wi̱i̱ kueth ni na ji̱ wur di wur cɔl ni na. Di wur kueth ni. Kar kua buar bi te di na gar. Ɛ? Kar thi bɔr kä mi jiɛ lɔŋ ni. Kar yɛ di nuɔr rɔn lu yɛ na jɔ gar. Ɛ kɛn ri ni ku to ji̱ to. Ti dial ti nyuɔn a kä ji̱ to kɛ ri ni ku. Kɛ ri ni ku to kä ji̱ to. Ni ji̱n ma di kɛ wä luee ji̱n di kɛ wä luee ri̱n ku tɔ tekɛ Jubɛ tɔ. Ma ti kɛl kɛ ma ti kɛ payroll ko ti kiri jiɛn ka thiɛl di bi jiɛn nyɛn 2016 kɛ 2015 nan kɛ di bi jiɛn nyɛn walɛ. Ɛ? Kar wur yal Pal Nyɛbɛl nɔ. Ɛ ri̱c na Riek Machar. Ɛ wur mi duŋ di̱t mi kɛr mɛn ni. Ala wä ɛ health mi di̱t mi dee na cɔl lɔ kɛ dee kul lueer gaat. Ala wä nyɔk ni mac ɛ tɔŋ. Ɛ ram mɔ, ɛ ram mi te di̱t ram mɔ. Ɛ? Kɛr mɛ kara ni kɛn ɛ wä kɛr mɛ kara tɛ kɛl gärä. Ya do jakɛ ruac mi ciɛ lar ji̱n yakɛ ruac mi ciɛ mi di lar ji̱n ji̱n ram mi dudi nɛ mi de mi kual gui̱n yɛ hɛl ni tɔm dɛ mo no kɛ gula ni nyin gat nɛ ti dap kɛ walɛ. Cäŋ ni gat mi tɔt nan cɛ di lar ruac mɔ la di mu. Der thuk der a kɔth kɛ. Kar yɛn din wär kar thin bia luɔk na kar. Yɛ di nuɔri thil mi dee mi lo̱o̱ naath. Pal kɛ Kuoth thil mi dee mi lo̱o̱ naath ya pal yɛ bɛ thil mi dee mi lo̱o̱ naath yɛ di nuɔri. Ko ji̱ di na Riek Machar ŋa̱c ji̱ ci kui̱c. Ri̱n wä rial te ji̱ ri̱n ku. Ɛŋu yikɛ luekɔ, ɛŋu yikɛ cɔlɔ kɛ ri̱n ku ti dialɔ, ɛŋu yikɛ cɔlɔ. Akɛ bi wä kueth ya gat mi du tit mi pay dap bä walɛ. Kar yi di̱t yi ŋuäni di̱t liak ran la te dɔɔr la walɛ bi lɛ bäni yɛ biɛl guɛ yi ŋuäni di̱t dɛ. Ka wur yal pal ka thil dämɛ dɔɔr na kar. Cäŋ na nɛ cäŋ ɛ bi dee tɔ̱ cɔl kar ɛ bi diet dan nɛ wur yal pal kɔ adu bɛ ben. Yɛ mi tɛm dee wä lɔŋ ɛ lat mi dee wä lat mi dee wä nuɔr ɛ nɔ. Ŋut di wä lat nuɔr mɔ. Kä ji̱ dee wä nuɔr tɔ̱ bany nyɔn ma jɛ tɔ̱. Ko ma nyɛ a tɔ̱ ɛ diet ɛ diet ɛ wä nɔ diet ni ma tɔ̱ mɛ yɛ lat yɛn kɔŋ lɔ lat nɔ tɛnɛ ma liŋ jɛ. Ŋuiri ni wut dial te Juba yiëë duek. Ti kä payroll thɔŋ mi. Mɛr bi na mɛr wan mɛr tek bul tɔ tek bul tɔ yɛn mi ne. Yak wuna bam dun bam na lɔ. Kɛ yɛn dit kɔn ya nuɔr luɔ jɔk cia nuɔr dial kɔak kɛ yɛn. Koti dial nuɔr dial kɔak kɛ dit kɛ dial kɛ dit nuɔr kɛ dial kulu include you. Ɛŋu mi di mi lär kä nuɔrä ji̱n puɔ̱nydu mi di mi lär kä nuɔrä ɛlɔ̱ŋ. Ci wä kuɛ̈t te ba̱ny ni nuɔrä kɛ bi yio̱k ku lät. Ma ruac i̱ gɔ̱r tämɛ ma ya guiy ha̱du ma bi yio̱k ku lät ɛ jɛn lät mɔ. Wär pal yɛ bɛ lor ciɛ jɛn wärɛ. A do ciɛ jɛn. Cu ruac mɛ ciɛ di lat ci di bɛ comment kä ci di bɛ comment kä cu ni mɛn. Ci di mɛ yi bi garar ko yi ben ci nɛn. Ko ci ŋa yɛ ji̱n ŋa bɛ lam ni kɔn bɛ kɛ legal ti a ti kɔn ti kuat in hai cɛ ko cɛ war an bɛ garar but ci bi garar. Bɛ lat ji̱ o ji̱n puɔ̱nydu. Ɛ ji̱n diet kɛl kä diet nuɔri ti a nuɔri kɔ ɛ ji̱n diet kɛl kɛ. Koni ni ɛ 92 ni ɛ 91 ɛ ka Riek Machar rat kiri ka rat la ti ka gɛ Riek Machar. Di bä ka yu ka rat walɛ. Ɛ? Wunɛ wurɛ mɛ cualɛ ɛ pal nyɛ bɛl lɔ. Ɛ wurɛ di la ŋa̱t kɛl la ŋa̱t nɛ kɛl kɛ dum nanä kɛn jɛ ni wä ruac ma derɛ kɔrɔ jɛ ŋän cɛ surprise. Wurɛ di ma derɛ kulɛ dee ben ni wä nɛ jiör ma cɔl ma derɛ kulɛ ma cum nä na tɔŋ dee ruac ku liŋ dee ruac ku liŋ nuɔrä mɛ ya lar ŋän elders derɛ gɔaa ka nɛ tɔn yi nɛ dee kuac la ŋä jɛ ŋa̱r dit kɔn tɔn wunɛ kɛn luɔc kɔn jɔk kɛn ŋa̱r wurɛ dit mɔ. A kɛn di̱t kɔn luɔc na jɔw. Ɛ ɛŋu mi dee lar mi kui̱ jɛ. Ɛ ja̱a̱ŋ ni kɛ lo̱o̱m. Kä gat mi wut jɛ mi la tekɛ kɛɛl kɛnɛ jɛ. Ala wä tekɛ ni mi̱th kɛnɛ kɛɛl kɛnɛ jɛ. Ala wä yɛ wä yuɛl kɛɛl kɛnɛ jɛ wanɔ. La wee mi nan bɛ wä niɛn dhɔr canɛ. Dee bɛ la nuɔr ni wala tɛt nuɔr mi diɛn bɛ bɛ ŋa̱c nuɔr bɛ bɛ ŋa̱c nuɔr mi diɛn. Ya pal nyɛ bɛ lɛ nuɔr mi diɛn bi bɛ ŋa̱c wanɛ mɔ. Ɛ ji̱ la hadu nuɔrä mi number one. Koti kɛlɛ from 91 mɛ redi o yibi kara rɛ 2013 cɛ ŋa̱c. Thil mi nyuɔth o yi kara. Ko ŋa̱c jɛ you support John Garang. Mi bi kara ko yi John Garang liw. Kä jɛ ndɛ kui̱. Ko ɛ thim ji̱n lo̱w thim ɛnan lo̱w ŋu kɛ diaal ɛ di diaal lo̱w kɛ diaal di bä kɛ dɔl di na bɛ nɔ wɔŋ. Gar wur yal a doc ɛ garɛ. Ŋa̱cnɔ dee ŋa̱cnɔ dee comment mɛ gɔaa mɛ dee lueen ɛ naath nyɔn ɛ mac ɛ tɔŋ. Kat yɛn di nuɔr ka loc yɛn a jɔk gar. Ma cɔt goro dee ga ji̱ no̱o̱ŋ bi goro ɛ bi moc ga bɛ 3 minute ga wɛ tɛ gua̱ŋ goro wä thi̱n. Ya tɛt tɔ̱rɔ gar ci gɔw. Ji̱ dee na jakä wä nɛ. Dee kɔn naŋ kɛn. Ara doc gar, a doc a wun di ni gar, gar I don't know dee lar jɛ rier ma gar. Ɛ? A doc yip nyɔk, a doc yip nyɔk luth wanɛ. Te di cɔn malɛ. Na wan dit kuɔr tin den. Te di rɔ yaŋ yɔr nɔ wɛrɛ duɔrɛ tap phone cɛ na liŋ jɔ na yɛ liŋ kurkur. Mɛ liŋ yin iri dial dɔnɔ is okay. Ŋɛnɛ bɛ ti kɛ 3 minute ŋɛnɛ dir bɛ ready lo yɛ tuɔ tɛ mɛ walar. Nɛmɛ Pal Gatkuɔth lɔ di mɔ? Pal Gatkuɔth, yes. Oh, okay. Pal Gatkuɔth ŋa̱c jɛ. Yeah. Ni dhol ka guɔŋ mɛ. A jɛn wɛrɛ, a jɛn Pal Gatkuɔth ka guɔŋ mɛ, yeah. Ŋa̱c jɛ nɔ kɔ ye kui̱. Pal Gatkuɔth gɔw nɛy kɛɛl kɔn jɛ. Kä rol bunyni. Well, Pal jɛn la tɔŋni mac. Kɛ gar ga gbaŋ ŋa̱c kɛ li cɔli nɛn däm. Ɛn gɔw nɛy kɛɛl gar ga gbaŋ. Pekɛ lɔŋ ni rol bunyni. Pal Gatkuɔth la tɔŋ ni mac ni ciaŋ. I̱ jiö. Ŋän wur mɛ, yes, Pal ɛ di. Jɛn Pal la tɔŋ ni mac ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Jɛn i̱ jiö King Dɛŋ. Kɔn i̱ jɛn jal dɔr ŋäc kɔn rɔɔdan. Pal Gatkuɔth thilɛ duel ka guaŋ mɛ thilɛ min la lätdɛ. Kä nyin kɔn diaal. Kɔ jɛn la tɔŋ ni mac kɛ puc. Nyɛ King ji̱ jiö. Rɛy nuɔrä mi te kɔn thin na. Nyɛrɛ kɔn puc yɛ kɔ lɔw. Kɛ bul nyɛrɛ kɔn. Yɛn mi mat ji̱. Mi ca lar ɛ Pal Gatkuɔth. Cu diɛ thin yɛn jiö yi mɔc ni 1 minute kä rɔadɛ. Ti lat Pal kɛ Pal ŋäc ɣä. Yɛn cu diɛ thin yɛn jiö yi mɔc ni 1 minute kä rɔadɛ. Mi cɛ Pal lat ca cua diɛ thin. Yɛn jiö yɛ 1 minute kä rɔadɛ. Yeah. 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 Yeah, shukran. Bɛ kɔ ga. Shukran. Rɔ yɛ gɔaa lɔŋ. Yɛ gɔaa lɔŋ, Pal ŋän ŋa̱c ji̱ kui̱c. Ji̱n la cuɔth ni mac ŋa̱c ji̱ mi nan. Yɛn ɛ kɔn wä na dep kä nyam nyam ni kä yifu. Cuɔr na wä dep nyam nyam ni. Cuɔr na wä kuany nyam kɔn gär. Cuɔ wä ranu ni kɛ ciötdu. Mänä ŋa̱c yara thac ciöt nyɛ liu ciötdu bɛ nyam wä kä police ni. Ɛ la wä kä wä i̱ päl. Ma kɛ ni la thɔŋ ni la tɔŋ ni mac wal bi rɔ wä bar bi na wä bany bi raan wä bany riɛl. Ɛn gat riɛl cä kuɔth cia wä ya wä dhɔl jur kɛɛl mi wä cä mi wä ni. Cur wä raan wä ni gägädu cur wä bar wä riŋ cɔl mi wur nyɔ wur thac nyɔ ni kɛɛl gat thac wä thac mi nyɔ wä go̱r police ni wä bä naŋ. Ɛ ti wur kään. Ɛ mi diɛn go̱r di luäŋ län ni mɔ kä ji̱n la nhɔk ni la tɔŋ ni mac. Ɛ? La tɔŋ ni mac bi rɔ bar. Ya ŋän ɛ rɔ dee ba rɔ cɔt teli. But ŋa̱c ji̱ ko ji̱ la tuun duɔr la tuun la thɔl la mac pa̱ny. Ko mɛ nyi na ko na tɛr kɔn yi ko tuun ji̱. Cia wä yɛn ɛ thac kɛ jɛn ŋa̱r yɛl cäŋ kuɔth ɔ cia wä kɛ mɛ rum cä kuɔth kɛ mɛ rum ka yiër cia jiɛn ya wä. Mëë ya wä yuɔr wä jiɛc na wä na tɔ̱ tu wä rɔ wä wä ɣa̱r ya ran na kä ran wa na tɛth thin wä ni kä na wä wia tu kä nyam nyam na. Cur wä kään cuɔ gat ɛmɔ wä wä na. Ɛn a wä nhɔni gua̱a̱p tekɛ cien kɛn di nhɔnä kɛ. Ɛ ran di nhɔni cien nhɔni lia̱a̱ wä bi na li̱w. Ya wä kɛn cien cien a bɛ li̱w la la jiäk a rɛl ŋot kɛ thin. Wut ɛ wä thac bi na mɛn wä yi thac wä ma rum thac wä yɛ wä duth li̱th. Ŋän te ram mi nyɔk nööŋ ŋän bä ya tuɔk kɛ ruac. Okay, rɛy col kä te wä go̱o̱r di lat. Hello? Hello? Malɛ. Te di jɔrɔ rɛy col malɛ. Rɛy col malɛ. Malɛ, malɛ, malɛ. Ya, bä ni ɣän kɛ mi tɔt, but nakä jɛ ruac ɛ lat mɔ, tɛth lɔcdä kɛ jɛ, but bä ni ɣän kɛ mi tɔt, ji̱n gaat cikɛ gua̱c ɛ tɛ. Palä da̱rɛw, palä da̱rɛw te ɣä Minnesota, pal Nyabɛl kɛnɛ Do̱cka. Tekɛ kɛ diaal te ɣä Minnesota. Pal mɛ ruac, pal Gatkuɔth ruac kui̱dɛ mɛ, ca man cɔl Nyabɛl. Cɔl man ni Nyabiɛy. Cɛ rɔ gɔ̱rä pal Nyabɛl, ɛ jɛn cɔl ɛ jɛ bɛ cɔl ɛ gɔ̱rä jɛ, ɛ rɔ gɔ̱rä jɛ gɔ̱rä. Ga, kä cɛ wä kuɔth ji̱ kɛ wut mi dɔ̱diɛn, wut ɛmɛ mɛ yal pal Nyabɛl mɛ wut ciɛ yɔl. Kä nɛy ti cɔal i̱ ciɛ dup. Okay. Kɔŋ ŋiɛc jɛ kɛ thurɛ dɛ, ŋiɛc jɛ kɛ thurɛ dɛ. Ɛ jɛn. Ya. Ciɛ ca cɔl i̱ pal Nyabɛl, cɔal ɛ pal Nyabiɛy. Ɛ jɛn bäŋä rɛ jɔ ba bi la̱r jɛ ji̱. Okay. Ɛ pal Nyabɛl ɛmɛ go̱o̱r ni ɣöö bia wä tɛ̈ riɛk kɛ dho̱l ciɛ dup. Kä ciɛ yɔl. Okay. Kä yɛ rɔ wä gɔ̱rä ni, yɛ rɔ wä gɔ̱rä ni pany. Okay. Ɛ jɛn mɔ jɛn lar ji̱. Okay, kä yɛ gɔaa lɔŋ. Yɛ gɔaa lɔŋ, yɛ gɔaa lɔŋ. Yeah, thank you. Ya, ya pal Nyabiɛy, i̱ cuɛ ran wä youth, wi̱i̱ youth rɔɔdu. Ɛ ŋa̱c ji̱ kɛ thurɛ du, ko jɛn kual wä ŋäc ji̱, ji̱n ɛ ji̱n pal. Ko ji̱n di lueen naath, ɛn itet, kɔn go̱rɛ, kueth a päl nuɔ̱ɔ̱rä wän mɛ, ba bi na, ba na bi lueth. Di bi ben, di bi ben, di bi kueth ni na. Di bi la rɔ ɛn mi ni. Mi kueth kɛ gar kɔn diaal dɔ̱ kumɛ. Whether a gar bul kueth kɛ lel kɛ di. Ram mi wi̱i̱ wä lo̱c wi̱i̱ kɛ depend. Mi dha ram ɔ ran diɛt ciɛ ram mi cu kɛl kɔn ram. Kɔ ram mi gaŋ ɛn gar kɔn diaal kɔn dɔ̱ kumɛ. Ram ɔ ciɛ ran an. Banɛ wi̱i̱ community wi̱i̱ ma thi̱n. Ma ci go̱r ɔ bi banɛ wi̱i̱. Ko ji̱n ŋa̱c ji̱n ɔ ŋuɛn ŋa̱c ŋa̱c ji̱. Ɛ? Ci na dial biɛt. Wi̱i̱ lan guɔ̱c nɔ. Ŋa̱c ji̱, ŋa̱c ji̱n ɔ gɔaa. A do̱c ŋa̱c ji̱n ɔ gɔaa. Dee jiɔni ji̱. Thil mi di ku luɔ̱ɔ̱ naath. Kɔn ŋa̱c ji̱ kir ka̱c raar. Ŋa̱c ji̱ yi̱th ɣöö ŋot kä kum, ŋot kir ka̱c raar. Ko ɛ jɛn ŋa̱c ji̱ ɣöö kir ka̱c raar. Ko mi la ta̱nä di, mi la lar kɔn 28. La lo̱k in gui̱i̱r ɣän ɛ 28. Ŋänɛ di guɔ̱rä jɔmɛ ca. Ala ɣöö la lo̱k jɛ, ba lar nuɔ̱ɔ̱ri diaal biɛ lo̱k. I don't know why di bä ka̱n ran jɛ ni wä yi ben kä US di bä ka̱n ran jɛ bä gäi wi̱cdɛ. Dee yi jiɔ ji̱n cu tɔ̱ŋ ni mac. Go̱o̱n ɛ bi mac bi nɛ bi yeny. Bi nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ jal kɛɛl ba ko̱r mi ba thuk. Lan ni rɔɔdu cu nuɔ̱ɔ̱ri diaal ba bä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri bi bul kɛ enemy ni nuɔ̱ɔ̱ri nɔ. Ma nyɔk ni mac tɔ̱ bi mi na diaal yi nyin kä kam ni te di. Mi yi nyin kä kam ni. Mi yi nyin kä kam ni. Ma dee ko̱r jiɔ. Ma dee ko̱r nyin kɔn go̱o̱r mi dee jiɔ ko̱r. Dee dak ŋu ma wuthin ɔ. Ram kɛl mi yɛ wä. Cäŋ ya wä nä wä nä mɔ. Mi te buɔth mi yuk lɔ ruac thi̱n. Dir te cuɔ̱ŋ dir wä garɛ raan ɛ wä yɛ wä ko̱r. Banɛ lɛl di. Garɛ dir te cuɔ̱ŋ ya. Dee jiɔni ji̱ lueenä naath. Cu ben ji̱n mi na ji̱ wur mi duŋdit mi dee na luee. Yɛ ku ŋa̱c kɔn i̱ diaal kueth ti. Ŋut kɛ dee ti kueth na rɔ go̱r bi nuɔr rɔ da̱a̱ bi nuɔr nyieny kä rɔɔdɛ. Ana wä bi ko̱r na lar kɛ nuɔr diaal bɛ wä dee piny la ba. Ɛ ji̱ nan tiath thi̱n te di mi lɛ riɛn yɛn. Ŋän ɛ jɛ ruacdan ni go̱o̱r dee la̱r yɛ yɛn ɛ diaal yap in gui̱i̱di. Cɛ yɛ ner. Cɛ gɔaa lɔŋ. Pal Nyabiey yi ciöt wun yalɛ Pal Nyabɛl wi̱i̱ yuth ɛ ji̱n Pal Nyabiey. Ɛ la ɣöö nya doc a doc ɛ ji̱n Pal Kuɔth ŋa̱c ɛ ji̱n a gɔaa. Te jup rɔ kɛ ri̱c ni ku. Dit kɛ luee. Mi lueŋ luekdu kɛn di kɛ lueŋ ma kal ŋi̱i̱c di ɛ yɔr kä mi lueŋ mi liŋ ruac tɔŋ di ruacdu liŋ bä. Di ɛ yɔr di ɛ lueŋ. Ɛ nyɛ nɔ. Ɛ ji̱n kɛn, ɛ ji̱n nɛ a yɔr in the region. Ma ya yɔr ya cup, ya cup. Ya talpun ŋuanɛ ma ya cup kɛn. Garɛ kɔn thil kɔn luaŋ kɛ. Ŋa̱th kɛ ni kumɛ kiɛrɛ kɛn thil mɛ ŋa̱th kɛ kɔn kɛn. Mɛ ya wee mɛ kumɛ mɛ ya juɔc te di ŋa̱rä diaal te kɛ rɛ jɔr rɔ lä kiɛ mɛ kuar kɛ ni kɛ jiɛn kɛ diaal. Ci di te wanɛ kɛ diaal kulu dee duɔth ni citizen di kɔn, citizen kulu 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 kueth rɔ ɛ kɛn kɔn bi duɔth ni kɛ ni run. Ɛ ti diaal rɔ muk thɔl rɔ muk thɔl diaal rɔ mi wa kumɛ kiɛr yu bi jiɛn kɛl kiɛr thil gua̱ bi wuthin. Dee jiɔni ji̱ kuëth cä gɔaa ŋuenɛ gat rɔ dee nuenɛ kɛ dhɔl tan tɔnɛ ni tet bi rɔ mar kuëth. Cä gɔaa ko̱r mɛ lanɛ ni jɛ mi kir wä ko̱r lɛ wä ko̱r käm thom ni dundu na kɛnɛ ni tɛn ni a yanɛ thɔl kɛ yio̱k na nɛy diaal kulu ka thi̱n. Thom ni nyinku because thop cu kuëth ni ji̱n ci di̱n ɛ yi di̱n kuëthdu ɛ di̱n latdu. Tɔ̱tɔ̱nä ɛ kɛn kɔn go̱o̱rä. Ŋäni ɛ ku thram mi nyɔ lɛ riet mi jiɛ ko̱t na ko̱r mi la lo̱w kɛn ɛ diaal lo̱w kɛ pan ni la lo̱w a yom na lo̱w nɛ jɛ tiɛ ko̱r tɛn mi yɛ wä tɛn ko̱r. Wa yɛ ŋu derɛ nyɔ both ɛ jɛ wä nɛ ben nyɔ wä nɛ ben nyɔ challenge nyɔ ba yɛ challenge ko jɛ ko̱r ɛ go̱o̱rä jɛ wä ben lɛ duanɛ mɛ nɔ go̱o̱rä kɛn ram a yian ben naŋ duel wal ben ŋu lɛl ɛ kɛn kɔn te kɔn thin tɔ̱nä. Thil kuën nyɔk kɛ go̱o̱r mi nuɔr mi nyɔk kɛ dääk. Thil mi mɔ yɛ ruac mɔ. Ŋän bä cuɔ̱ŋ wanɔ. A jɛ ruac ran go̱o̱r dee lat. You quiz, that is okay. Ro̱ŋ ɛ ji̱, gɔaa kɛ ji̱. Dhɔl tɔt ɛ bi ɛ wä liŋɔ. Dee ji̱ ro̱ŋ ɛ wur mi cɔal ɛ Adojo. Ɛ ram mi la dhɔn la tɔŋ ni mac. Cɛ la thɔl ni problem. Ko̱ŋ ini ji̱ yɛ kɔ tuɔk ko̱r. Kä yi po yɛ tuɔk ko̱r, ko̱r di̱t wä nyi nyam nyam na. Ciɛ wä tuɔk kɔ. Ci na li̱w thi̱n ko̱r ɔ. Ciɛ wä tuɔk kɔ ko̱r, yɛ tuɔk kɔ. Ciɛ tuɔk kɔ ta̱a̱ ni, ta̱a̱ ni, ta̱a̱ ni. Mɛ ya wä go̱r tha̱r duɔr. Ciɛ mi dee tɛr. Lakin ɛ go̱r bɛ lar. Ɛ jɛ te inɛ. Ciɛ go̱r bɛ lar, ɛ go̱r bɛ lar jɛ. Ko̱r yɛ, ko̱r cu ra nyi, cu na li̱w thi̱n ko̱r. Ko̱r ya wä tuɔk. Ɛn ɛ wä kɛl, ɛ ram ɛ wä kɛl jɛ, ɛ ram ɛ wä kɛl jɛ, cuɔ wä nä. Cu ni nyi nyam nyam nä. May, ɛ ram mi la tɔŋ ni ma jɛ, thilɛ mi gɔaa mi la lätdɛ. Kɛ, ɛ ram mi di̱i̱t ni, mi thuɔ̱k pi̱eth mi na hel dɛ, mi na nyuɔr, mi dee problem ni mi wä dee rɛ thuɔ̱k. Ɛ? Dee jiöni di̱t ni latdu, ci di̱t ni kuëëdu. Go̱o̱r kɔn gar cɛ ba mi tɔn ban kɛ luee. Raan nɛ kɔn thil kɔn cɔc. Nɛ kɔn dee kɔn kum thil kɔn cɔc. Thil ram, cɛ raan di, cɛ ŋa̱r raan nɛ mal ya na ŋa̱r gulum naan kɛ ŋa̱r ɔ kiɛn kɛ yɛ nyiey na, kɛ yɛ nyiey na. Ba la ni puɔ̱ny ni kɔrɔdɛ. Ca duŋ naŋ ko ya di, inɛ di dee naŋ community nɔ. Ko ci community mi kuanyɛ. Kuanyɛ kumɛ dee mi nanɛ yɛ nhɔk bɛ choose bɛ lat ɛ lat. Ma kal ji̱n nyi na kä 20, ji̱n mɛ wä nuɔri kä 20, kä 24, kä 2013 nyi na. Ma mɛ yɛ keri dee mɛ nyɔ yɛr kɛ jɔ, mɛ go̱o̱ri jɛ, ciɛ dunan kɔn ya. Ɛŋu der kueth ni di diaal rɔ mɔ. Ŋän bä rɛ kap cuɔ̱ŋ ɣɔnɔ dee jiɔni yɛ, wanɛ ŋun wä kɔnɔ gɔaa. Thilɛ mi jiɛ, garay wä kɛn coalition ni nyieny kɛ na kɛ ŋun wä kɔnɔ gɔaa. Thilɛ mistake mɛ a lat kɛn that is still going. Mɛ, ɛ jɛn lan ɛ kual ni lo̱k wa̱a̱ ɛŋu mi nak gaat nuɔ̱ɔ̱ri kä tekɛ thi̱n. Mɛ a bɛ nyɔk luɔ̱c ɛ kɛn. That is good, ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɔn diaal nɔnɔ. Thop ni rialu, bi ɛ ŋuɛ raan kɛ lac ju, bi ɛ lɛl ɛŋu, a jɛn a te kɔn thi̱n nɔnɔ. Ci kɔn go̱o̱r tɔɔkiɛn. Te banɛ wä lan näkɛ. Ŋän dee jiɔ bia duɔth mal, mal lɛ jiɛ kɛ next time. Cuɔn kɛ liŋ nɛy ti diaal in, cuɔn mɛ, ɛn a lar mi di̱t kä kɔn wä rɛy liŋ, in gat tɔnɛ tɔnɛ, lueŋ nɛy ni yɛ. Mi go̱o̱ri wä ko̱o̱r kä ti kä, bä ti kä wanɛ, mi ti kä Europe, ti kä Canada, ti kä Australia, ti kä US. Mi go̱o̱ri jɛ wërɛ. Ba yi bä ti ko̱o̱r, ba yi ko̱o̱r nuɔ̱ɔ̱ri bi wä. Mi ŋäc bi ma yi mi ya yi ŋi̱i̱c ni wä ni yi intelligent ma bi wä, bi nɛ kɔn wä luɔ. Cu ruac ni, cu liŋ ni na pal gat kuɔth ni rɔ, cu liŋ ni ruacdiɛn. Kä ram mi la tɔŋ ni mac. Thilɛ mec kä lɛ mɛ thɔn. Mi dee kulɛ bä ya rial kä ram mi di̱i̱t. Cuɛ ruac rɛy wä rɛy liŋ. Ŋän yɛn bä cuɔ̱ŋ ɣɔnɔ dee jiö thank you and have a good day.